House of Worship is een toegewijd huis van aanbidding waar Jezus, onze redder en verlosser, centraal staat. Het is een plek waar wij als christenen dagelijks de aanwezigheid en liefde van God opnieuw mogen ervaren. Jij bent van harte welkom om samen met onze broeders en zusters God te loven en te prijzen met heel ons hart. In House of Worship vormen wij een gemeenschap waarin we voor elkaar bidden, voor elkaar zorgen en waar Gods woord met liefde en waarheid wordt verkondigd. Hier zul je de vrede, vreugde en liefde van God ervaren en vinden mensen genezing en bevrijding door hun geloof. House of Worship is gevestigd op de Pretoriusstraat 56, 2987 AK in Ridderkerk. Onze eredienst vindt plaats op zondagen van 2 tot 4 uur 's middags. Je kunt deze diensten ook online volgen via onze YouTube-kanaal House of Worship Hollanda. Bovendien is er iedere zondag een kinderdienst voor kinderen van 3 tot 12 jaar. Op de vrijdagen hebben we onze Bijbelstudie en een jeugddienst voor jongeren van 12 tot en met 16 jaar. Vanaf 8 uur tot en met half 10 's avonds. Voor verdere informatie kun je contact met ons opnemen via telefoonnummer 06 13 1954 98. Wil je meer over ons weten, dan kun je ons volgen op Instagram en Facebook onder de naam House of Worship Hollanda. Je bent van harte welkom. Er staat een stoel speciaal voor jou klaar. Goedemiddag broeders en zusters, welkom bij onze eredienst van vandaag. Ik wil u graag bemoedigen uit het woord en het staat in Genesis 15 vers 3 tot en met 6. En het zegt als volgt. Verder zei Abraham, zie, mij hebt u geen nageslacht gegeven. En zie, iemand die in mijn huis geboren is, zal mijn erfgenaam zijn. Maar zie, het woord van de Heere kwam tot hem. Deze man zal uw erfgenaam niet zijn, maar iemand die uit uw eigen lichaam voortkomt, die zal uw erfgenaam zijn. Toen leidde hij hem naar buiten en zei: Kijk toch naar de hemel en de tel de sterren, als u deze kunt tellen. En hij zei tegen hem: Zo talrijk zal uw nageslacht zijn. In vers 6, daar wil ik u voornamelijk bij stilstaan. En hij zegt: En hij geloofde in de Heere. En die rekende hem tot zijn gerechtigheid. Gelooft u in het woord van de Heere, ondanks het, wat voor situatie u ook confronteert, waar u tegenaan loopt. Geloof in het woord van de Heere. En hij zal u ook tot gerechtigheid tellen. Ik zal jullie vragen om het link met iedereen te delen vandaag, zodat dat een zegen mag zijn van een ander. En mocht u alsnog bij machten zijn om hier fysiek aanwezig te zijn, dan wil ik u welkom heten bij onze dienst. Die begint van 2, dus van 2 tot 4, hier te Pretoriusstraat te Ridderkerk. Ik hoop dat we u alsnog kunnen zien. Anders laten we samen genieten. Laten we de Heer loven en prijzen en aanbidden in geest en in waarheid. Tata. God is je vader. Anto e ta stima bo asina tantu. En hij houdt zo ontzettend veel van je. E palabra di Dios ta bisa si e ta sòru asta p'e paranan, e flornan. En het woord van God zegt, als hij zorgt zelf voor de bloemen en de vogels daarbuiten. Kuantu mas e lo sòru pa bo? Hoeveel meer voor jou? P'esei awe mi ke reta bo. En waarom wil ik je vandaag uitdagen? Mi ke reta bo ku un palabra di un mensahe ku m'a saka for di Salmo. En ik wil je uitdagen met een boodschap die ik uit Psalmen gehaald heb. Anto na ingles ta bis'é mas dushi si, pero mi tene na hulandes. Ik heb het in het Nederlands, maar in het Engels leest het fijner. Na hulandes ta bisa, Psalmen 34 vers 9 zegt, Probeer het maar, dan zult u ontdekken hoe goed de Heere is. En het gaat verder, gelukkig is degene die bij hem bescherming zoekt. Ik lees het nog een keer. Probeer het maar, dan zult u ontdekken hoe goed de Heere is. Ke men awe mi enkurashamentu ta? Dus vandaag is mijn bemoediging. Si bo ta pará akinan anto, manera nos a lesa hoy, bo tin preokupashon, bo tin problema, bo ta kansá. En als je, zoals we zojuist gelezen hebben, als je zorgen hebt, als je problemen hebt en of je moe bent. Reta Dios awe. Daag God vandaag uit. Purb'é. Probeer het uit. Purb'é. Probeer het uit. Bisa Señor awe, ora bo ta adorá. En zeg tegen de Heer, Heere, vandaag terwijl je aan het aanbidden bent. Señor, mi ta kere ku abo ta kapas. Heere, ik geloof dat u in staat bent. Paso e ta bisa, mi sa, e ta bisa, dan zult u ontdekken hoe goed de Heere is. Ke men ku bo por bisa Dios, mi sa ku bo ta bon. En dat je kunt zeggen, God, ik weet dat u goed bent. I ku mi sa ku lokual ku mi ta pasando den dje awor aki. En ik weet dat datgene waar ik doorheen ga. Lo mi komprondé dikon. Zal ik later begrijpen waarom. Anto un kos m'a bisa e ruman bani mi pará awoi ora Nef a papia ku nos, bisa En- nos enkurashá esun man di bo. En toen Nef zojuist vroeg om elkaar te bemoedigen, zei ik tegen diegene naast mij. Ami ta yama Dios danki pasobra si no ta p'e, lo mi no por a sigui den bida. En ik dank God omdat het, als het, omdat het vanwege Hem mogelijk is dat ik verder kan in het leven. E ta duna mi forsa pa sigui. Hij geeft mij de kracht om vooruit te E ta kunnen. duna mi ánimo pa sigui. En Hij bemoedigt mij om door te gaan. E ta duna mi pas ora mi por sinti mi hanshá. Hij geeft mij vrede wanneer ik me benauwd voel. I p'esei mi gusta bisa, Danki Dios pa Dios. En daarom hou ik ervan te zeggen, dank u God voor u, voor God. Anto si bo komprondé esei awe. En als jij dit vandaag begrijpt, Bo no mester, ami no mester bisa bo ki pa hasi. dan hoef ik jou niet te vertellen wat te doen. Bo no mester warda e muziek, bo no mester warda e kantá, bo no mester warda pastor su mensahe. Dan hoef je niet te wachten op de muziek of wat, wat je moet gaan doen of op de preek. Awe si bo a bin pa ontdek lokual ku Dios por hasi. Als je vandaag gekomen bent om te ontdekken datgene dat God kan doen. E ora fe awor aki kuminsá ku esei. En dan begin vanaf nu daarmee. Yama Dios danki. Dank God. P'esei nos ta kuminsá ku esei. Daarom beginnen we Mi hiermee. ke enkurashá bo pa lanta para pasobra nos a bin den kas di Dios, e Rei riba tur rei. Ik wil je bemoedigen om te gaan opstaan, want we zijn in het huis gekomen van de koning der koningen. Ayera nos a selebrá Koningsdag. We hebben gisteren Koningsdag Anto bo gevierd. ta mira e aktitut ku hende tin ora e reinan drenta. En je ziet de houding die de mensen hebben wanneer de koning binnenkomt. Pero kuantu mas nos tin mester tin e aktitut ei ora nos bin den e kas di Dios, e Rei riba tur rei. Maar hoeveel meer moeten wij deze houding hebben wanneer we in het huis komen van de koning boven alle koningen? P'esei ruman halsa bo bos. Daarom, broeders en zusters, Yama verhef je Dios stem danki. en dank God. Yam'Ele danki. Dank God. Awor aki ku bo mes bos, ku bo mes palabranan, yam'Ele danki. En nu in je eigen woorden, met je eigen woorden, begin hem te danken. Yam'Ele danki maske awor aki por ta bo no ta mira e resultado. En begin hem nu al te danken, alhoewel je het resultaat nog niet ziet. Pidiele awe pa ku bo ke bisele ku bo ke ret'é awe pa e hasi algu nobo den bo bida. En vertel hem vandaag dat je hem wil uitdagen om iets nieuws in je leven te gaan doen. Bis'é ku bo ke wòrdu yená awe, ku bo no ke sali mesun kos. Vertel hem dat je vervuld wil worden vandaag en niet hetzelfde Bis'é weg wil ruman, bis'é gaan. ku tur lokual ku Zeg tin den het hem bos. met al wat in je is. Danki, Señor. Dank u wel, Heer. Si bo ta gradesido, mi mester tende bo. Als je dankbaar bent, moet ik het je horen. P'esei ruman halsa bo bos. Daarom verhef je stem. No laga e enemigu mara bo awe. Laat de vijand je vandaag niet binden. No laga bida mara bo awe. Laat het leven je vandaag niet binden. E palabra bisa awor ei, geef je zorgen en problemen aan God. Dat is wat het woord zojuist zei. Ke men yama Dios danki awe ruman. Dus Ku bo dank mes God palabra. vandaag met je eigen woorden. Ami no por hasiele pa bo. Ik kan het niet voor je doen. Hasié pa bo mes i mira kon Dios ta bai obra awe den bo bida. En doe het voor jezelf en zie hoe God in je leven gaat bewegen. No laga nada stroba bo, sera bo wowo. Si bo ke halsa bo man. Laat niets je in je weg staan. Als je wil, sluit je ogen, verhef je handen. Esaki ta bo sirbishi ku Dios En dat awe. is vandaag jouw dienst voor Anto God. Dios ke toka bo, e ke yena bo, e En ke God restaura bo. wil je aanraken. Hij wil je herstellen. Danki mi Dios, nos ta yama bo danki. Si nos ta yama bo danki, bo ta maravioso, todopoderoso, no tin diun manera bo. Nos ta glorifiká bo awe, Señor, We ku tur lokual ku verheerlijken tin u den vandaag met nos. al wat in ons is. Nos ke bendishoná bo. We willen u zegenen. Duna bo tur adorashon. U alle aanbidding geven. Tur alabansa ta na bo so. Alle lofprijs is aan u alleen. Paso abo ta hasi kosnan grandi. Want u doet grote dingen. Abo ta hasi kosnan grandi. U doet grote dingen. Abo so ta kapas pa hasi e imposibel. U alleen bent in staat het Bira onmogelijk posibel. mogelijk te maken. P'esei nos ta yama bo danki. Daarom danken wij u. Nos ke alsa nos bos, Señor. En de stemmen verheffen. Aleluya. Aleluya. Danki, Señor. O dank u, Heer. Ken otro nos lo adorá, Señor? Wie anders zullen wij aanbidden? Abo so nos ke adorá, U Señor. alleen willen wij aanbidden, E Heer. Dios riba tur diosnan. De God boven elke God. E Rei riba tur reinan. De koning boven alle koningen. Esun ku a manda su Yu Hesus pa nos. Degene die zijn zoon Jezus Christus voor ons gezonden Ku heeft. awe nos por ta salbá. Zodat wij vandaag de dag gered kunnen zijn. Danki, Señor, pa bo grasia. Dank u wel, Heer, voor uw genade. I danki pa bo salbashon, mi Dios. En dank u wel voor uw heil. Danki, Señor, Tata, pa libertat awe, mi Dios. En dank u wel voor vrijheid vandaag. Ku bo ta yena e kas aki ku bo unshon i bo Spiritu Santu. En dat u dit huis vandaag vervult met uw zalving en Tata, uw Heilige danki, mi Dios. Geest. Danki pa bo pueblo, mi Dios. Dank u wel voor uw volk. Tata, ku nos lo wòrdu yená awe, mi Dios. En dat we vandaag vervuld zullen worden. Yená ku mas di bo, Señor. Vervuld met meer van u, Heer. Ku nos lo no sali mesun kos, pero nos lo wòrdu restourá awe En dat we mes niet mas. hetzelfde weg zullen gaan, maar dat we nogmaals hersteld zullen worden. Paso ta bo so nos a bin pa adorá, mi Want Dios. u alleen zijn we komen aanbidden. Santu bo ta, mi Dios. Heilig bent u, Digno bo ta, mi Dios. waardig bent u. Aleluya. Abo so, mi Dios. Digno bo ta. Ken den e shelunan por kompará? Bisa si bo konosé. Dios Als je di het kent, zing, ehérsitonan. zing het mee. Dios di ehérsitonan, ken manera den e kongregashon, bisa ku tur lokual ku tin den bo. Den e kongregashon, grandemente temí, bo trono, oh Dios, bo a edifiká, bo fieldat ta rondoná mi i mi por deklará. Ma mi se mi mas, ken den e shelunan? Ken den e shelunan por kompará ku bo? E de Dios di ehérsitonan, Dios di ehérsitonan, ken manera bo? Den e kongregashon, den e kongregashon, grandemente temí. Bo trono, o Dios, bo trono, o Dios, bo a edifiká, bo fieldat ta rondoná mi i mi por deklará. Asina nos ke bis'é awe, kosnan grandi el a hasi, kosnan grandi b'a hasi den mi. P'esei kon nos por lubidá? Kon mi por. Awe kòrda riba tur lokual ku Dios a hasi pa bo. Gedenk al datgene dat God voor jou gedaan heeft. No djis laga e ta un kantika ku bo ta bisa kosnan grandi Dios a hasi den mi. Laat het niet zomaar een lied zijn die je zingt en zegt, God heeft grote dingen in mij gedaan. Kòrda bèk ora bo a aseptá Kristu, ora bo a siña konosé, ora bo a batisá i awor ku bo tin un relashon kuné. Denk terug naar toen je Christus had leren denken, leren kennen, toen je gedoopt was en toen je een relatie met hem had. Anto mi gusta kon e e kantika ta bisa, Kon mi por lubidá su maravianan? En ik hou ervan het het stukje in het lied dat zegt, Hoe kan ik al zijn wonderen vergeten? Pasobra e ta keda hasi kosnan grandi den nos bida. Want hij blijft grote dingen in ons Bo ta leven kere doen. esei ke ta hasi kosnan Geloof grandi je den bo dat? bida? Dat hij grote dingen in je leven blijft doen. P'esei, p'esei bis'el, Danki Señor ku bo ta hasi kosnan grandi den mi Daarom bida. zeg het, dank u wel Heere dat u grote dingen in mijn leven doet. Bis'é un bia mas, Danki Zeg het Señor ku bo ta hasi nogmaals. kosnan grandi Heere den mi God, bida. dank u dat u grote dingen in mijn leven doet. Danki Señor, paso nada ta imposibel pa nos Dios. Dank u wel Heer, want niets is onmogelijk voor onze God. P'esei nos ta ban bis'é un bia mas, Kosnan grandi bo a hasi den mi, anto kanta kere awe. Daarom Bis'é gaan we kosnan nogmaals grandi. zingen. Grote dingen hebt u gedaan. Kosnan grandi bo a hasi den mi. Kon mi por lubidá. Tur su maravianan. E so ta hasi kosnan grandi. Kosnan grandi bo a hasi den mi. Kon mi por lubidá, Señor. Laga e pueblo bis'é kosnan grandi. Bis'é, Kosnan grandi bo a hasi den mi. Kon nos por lubidá? Kon mi por lubidá bo maravianan? Bis'é un bia mas, Kosnan grandi. Kosnan grandi bo a hasi den mi. Kon nos por lubidá? Kon mi por lubidá bo maravianan? I p'esei mi ke bis'el, Bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual. Mi ta stima bo, mi ta adora bo, so bo ta. Aleluya, bis'é bo ta grandi, bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual. Mi ta stima bo, mi ta adora bo, so bo ta fiel. Ban bis'é un bia mas. Bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual. Mi ta stima bo, mi ta adora bo, so bo ta fiel. Bis'é atrobe, bo ta grandi, maravioso, todopoderoso, Dios sin igual. Mi ta stima bo, mi ta adora bo, so bo ta fiel. Bis'é paso bo ta fiel, paso bo ta fiel. Si abo so ta fiel, Señor. I no tin niun otro Dios ku lo ta fiel na nos. Den tur situashon abo ta keda fiel, Señor. Bis'é, Señor, bo ta fiel. Señor, bo ta fiel. Abo so, Señor. Lo mi adora bo so, Señor. Señor, bo ta fiel. Señor, bo ta fiel. Señor, bo ta fiel. Si mi Dios, abo so ta fiel, Señor. No tin niun otro Dios. Señor, bo ta fiel. Aleluya. Bis'é, bis'é, danki ku bo ta fiel, Señor. Zeg hem dank u wel dat u trouw bent. Aleluya. Anto, anto mi ke pa nos purba trobe. En ik wil dat we het nog een keer proberen. Tin mas ruman a bin aserka. Er zijn meer broers en zusters bijgekomen. Anto mi ke challenge bo un tiki mas awe. En vandaag wil ik je ietsje meer gaan uitdagen. Buska un hende ku bo no konosé. Ga naar iemand toe die je niet kent. Ku bo no sa su nòmber. Van wie je de naam niet weet. Anto bo ta bai serka dje. En je gaat naar ze toe. Anto bo ta bai kont'ele kiko Dios a hasi pa bo. En je gaat ze vertellen wat God voor je gedaan heeft. Pasobra nos a kaba di kanta, Señor, bo ta fiel. We hebben Tòg? zojuist gezongen, Heer, u bent trouw. Awèl, bai awor aki bo ta bai bisa un ruman. En nu ga je iemand zeggen. Kon bo a mira e fieldat di Dios obra den bo bida? Hoe je de trouw van God in je leven te werk hebt gezien. Kema laga nos hasié, buska un ruman ku bo no konosé, bai serka dje. Dus laten we iemand zoeken die we niet kennen, ga naar hen toe. Anto kont'é, Mi no ke mira niun hende sintá. En ik Si wil tin hende ku niemand no por zitten. para, laga un hende bin serka dje. En als iemand niet kan lopen of staan, laat iemand naar hem toe gaan. Pero tur hende, laga nos yena e kas aki ku amor. Laten we het huis vullen met liefde. Anto ku testimonio. En met getuigenissen. E rumannan den balkon. Boso tambe ta parti di e sirbishi. Die op het balkon zitten, jullie vormen ook deel van de dienst. P'esei laga nos bai serka un ruman ku nos un konosé. Dus laten we naar iemand toe gaan die we niet kennen. I kont'é. En vertel Kont'é di ze. Dios su fieldat. Vertel ze van Gods trouw. Aleluya. Tuma bo tempu. Neem je tijd. Want we zijn vandaag in het huis van God als familie gekomen. En daarom is het fijn om samen te zijn. Haleluya. I nos ta ban sigui alabá nos Dios awe. We gaan verder met God prijzen vandaag. P'esei si bo a sinta nos no a kaba. Als je bent gaan zitten, we zijn nog niet klaar. Nos ta bai baila pa nos Dios awe. We gaan voor God dansen vandaag. Pasobra e siman ku a pasa, nos a sigui selebrá ku Hesus a lanta for di morto. Want afgelopen week en, zij hebben we gevierd dat Jezus uit de dood is verrezen. En we blijven dit vieren. P'esei awe nos ke kanta tambe di esaki, kòrdando kiko Hesus a hasi. En we willen vandaag ook hierover zingen, eh, denkende aan wat Jezus gedaan heeft. Anto ta un kantika ku m'a siña for di yòn ora mi tabata bai kinderkerk. En het is een lied die ik vanaf eh, toen ik in de kinderkerk zat geleerd heb. Anto e kantika aki ta e ta bisa bo ki bo tin òf òf e ta kanta di kiko a sosodé den historia. En het lied gaat over wat er gebeurd is in de geschiedenis. Ke men awe nos ta ban baila anto nos tin Ainsley ku ta bai yuda nos den e parti aki. En vandaag gaan we dansen en we hebben Ainsley die ons gaat helpen hierin. Pasobra nos ta ban baila pa nos Dios. Want we Bo gaan por bati bo dansen man? voor God. Anto nos ta ban train un tiki e kurpanan. We gaan de lichamen een beetje oefenen. Si bo por zoya un tiki. Als je een beetje kan bewegen. E kantika ta un tiki muchu vibe pa nos ta sinta. Want het, kan, het liedje heeft te veel ritme om te blijven staan of Pa zitten. nos ta pará tambe tur stijf. E kantika ta bisa. Lord, I lift your name on high. Bo konosé kaba. Lord, I, I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. Bis'é atrobe, Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Si bo por hisa bo man. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. I'm so glad you came to save us. Wara, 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 wara. Even wachten. Nos ta ban, mi ta bolbe enkurashá bo. Ik bemoedig jullie nogmaals. E kantika ta bisa. I'm so glad you're in my life. Het lied zegt, ik ben zo blij dat u in mijn leven bent. Nos tur a siña na chikitu ku ora bo ta blij. We hebben allemaal geleerd vanaf kleins af aan als je blij bent. Bon bo ta blij. Bon ke men mi tin ku mira bo. Dus ik moet het kunnen zien dat je blij Mi bent. tin ku mira ku bo ta blij. Mi ta happy ku e ta den mi bida. Ik moet kunnen zien dat je blij bent, vrolijk dat Hij in mijn leven is. Anto ku el a salba mi, e ta bisa despues. En dat Hij Bo me kontentu? Gered heeft, ben je niet blij? Bisa, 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 gloria na Dios. Zeg glorie tot God. Awèl bon, nos ta bai hasié atrobe. We gaan het nogmaals doen. Anto, laga mi mir'é na bo kurpa. Laat me het aan je lichaam zien. No worry ku esun band'i bo. Geen zorgen maken om degene naast Por ta bo je. ta bisa mi n' por baila, no worry, Dios no ta wak Misschien esei. Zeg je, ik kan niet dansen, maar daar houden we ons niet mee bezig. Nos ta bai hasié atrobe, nos ta bisa, Lord, I lift your name on high. Ban bis'é. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. Glad you came to save. Ban bis'é atrobe, Lord, I lift your name on high. I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came. Awor nos ta bai bis'é, you came from heaven. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth You came from heaven to show the way to show the from way the earth to the from cross. the earth to the cross, My debt to my pay. debt to From the pay. cross to the From the grave. cross to the From the grave to from the sky. Grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Ban hasié huntu ku Ainsley. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Laga mi mira, laga mi mira. You came. You came from heaven to Show the way. From the Ai no, ruman, ban atrobe, atrobe. You came from heaven. You came from heaven to earth to from the earth to the cross. From the cross to the grave. From the grave to the sky. Lord, I lift your name on. Ban bis'é atrobe. You came from heaven. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross, my debt to pay. From the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on Ban bis'é, Lord, I lift your name. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my So life. glad you're in my life. And I'm so glad you came to save. I'm so glad you came to save. Bis'é atrobe, Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. Bo sa kiko e kantika ta bisa, toch? Weet je wel wat het lied zegt? Pasobra, e kantika ta kòrda nos kiko Hesus a hasi pa nos. En het lied herinnert ons eraan wat Jezus voor ons gedaan heeft. Nos siman pasá nos a selebrá Goede Vrijdag, nos tin djadumingu tambe ku nos a kòrda ku el a lanta for di morto. Want vrijdag hebben we Goede Vrijdag gevierd en de zondag dat hij verrezen is. Pero no ta pasobra Pasen t'ei, ora nos ta bai kòrda. Maar het is niet omdat het Pasen is dat wij dit gaan herinneren. Tur dia di nobo ora bo lanta kòrda, wow! Elke dag opnieuw, als je eraan denkt, zeg je wauw. Dios a salba bo. God heeft je gered. Bo ta kòrda den ki bo tabata, toch? Je kan je herinneren waarin je je bevond, toch? Bo ta kòrda for di kiko Dios a saka bo. Kan je herinneren waar God je vandaan gehaald Mi ta mira un heeft? par di kara ta manera, En ik zie een aantal gezichten die zeggen, oh ja, Dios no a lubidá bo. Maar God is je niet vergeten. El a wak bo, el a mira, ei, mi ke salba e ruman ei tambe. Hij heeft je gezien en hij zei, ik wil die ook P'esei redden. ta importante pa nos kanta i kòrda loke Hesus a hasi. En daarom is het belangrijk dat we zingen en dansen over datgene dat Jezus gedaan Anto heeft. kòrda ku el a bin for di shelu. En herinneren dat dat hij uit de hemelen gekomen Bin is. riba tera ku tabata yen di kos malu. en op aarde gekomen dat vol slechtheid was, Pa bai na krus pa abo. Om naar het kruis te gaan voor jou. Ta ki amor esei. Wat voor liefde is Un amor dit? Asina grandi. Zo'n grote liefde. Bo por bisa danki Señor pa bo Kan je amor. Dank u wel, Jezus, zeggen voor uw liefde. P'esei nos ta ban bisa, You came from heaven. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Say, Lord, I lift your name. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Si bo papia ku bo man, djis halsa bo man. Lord, I lift your name on high. I zwai. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Aleluya. Danki, Señor. Dank u, Heer. Ta dushi pa nos alabá Dios, amèn? Het is fijn om God te prijzen, amen. I kòrda lokual ku E ta hasi pa nos. En herinneren al datgene dat hij voor ons gedaan Mi ta heeft. spera ku si bo a bin kargá, ku si bo a bin tristu. En ik hoop dat als je naar de dienst gekomen bent en je voelde je beladen en verdrietig. Ku bo a bin ku doló. En dat je met pijn gekomen bent. Ku siendo alabando Dios. Terwijl je God aan het loven bent. Bo ta sinti kon Dios mes ta kita e kosnan. En dan ervaar je hoe God zelf alles wegneemt. Anto si e no a kita ainda. En als het nog niet weg is, Keda konfia. Blijf vertrouwen. Keda konfia ku e, e ta bai hasié pa bo. Blijf vertrouwen dat Hij het voor je gaat doen. Manera siman pasá nos a tende Amira bisa. Zoals we vorige week Amira hebben horen vertellen. Nos sa ku e ta vense nos batayanan. En we weten dat Hij onze strijd overwint. Ku anos no mester hasi nada, paso Dios mes ta vense pa nos. We hoeven zelf niets te doen, want Hij overwint voor ons. Ta asina tantu e ta stima bo, mi ruman. Hij heeft je zo ontzettend lief. Djis bisa esun band'i bo, Dios ta stima bo masha hopi mes. Zeg tegen degene naast je, God houdt zoveel van je. Bisa esun bo tras tambe, Dios ta stima bo masha hopi mes. Zeg het ook tegen degene achter je, God houdt heel veel van je. Paso e ta un Dios maravioso. Want Hij is een wonderbaarlijke God. Anto e ta un Dios asina bon. En Hij is zo'n goede God. Anto e ta haña bo asina importante. En Hij vindt je zo belangrijk. P'esei awe nos ta ban sigui alabá nos Dios, En amèn. daarom gaan we door met God prijzen. Awor nos a kaba e warm up awe. We zijn net een beetje opgewarmd. Awor aki djis bati bo man p'e. En nu klap je handen voor hem. I mi ke djis kòrda. En ik wil. Mi ke djis kòrda esnan ku a drenta despues ku mi a lesa e versíkulo. En ik wil aan degenen die later binnen zijn gekomen even herinneren. Nos a lesa un porshon ku ta bisa, Reta Dios. We hebben gedeelte uit de schrift gelezen dat zegt, daag God uit, beproef hem. Beproef hem, wak, si bo beproef hem, awe wak ki e ta bai hasi pa bo. En als je hem beproeft, zie wat hij voor je gaat doen. P'esei mi ke enkurashá bo si bo ta sinta. En daarom wil ik bemoedigen als je zit. Pa bo tambe alabá Dios huntu ku nos. Dat jij God ook met ons prijst. Anto si bo ta pará. En als je staat. Tambe alabá Dios huntu ku En nos. prijs Amen. God ook met ons. Paso nos ta ban bis'é ku Want we e ta gaan bon. hem zeggen dat hij goed is. Nos ta ban bis'é, Lord, you are good. We gaan zeggen, God, u bent goed. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Bisa, Lord, you're good. Bis'é atrobe anto ker'é. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Ban bis'é huntu, Lord, you are good. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Lord, you are good. Ban bis'é atrobe. Lord, you are From every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We say we worship you. We worship you. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We say we mas, we worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good. You are good. Hallelujah. Bo ta kere ku Dios ta bon? Bo ta kere ku Dios ta bon? Geloof je dat God goed is? Awel, p'esei nos ta kanta i kere. En daarom zingen en geloven wij dat. Lord, you are good and your mercy endureth forever. Laga e pueblo bis'é. Deklar'é un bia mas, bis'é. Bis'é mi ke bis'é people from every nation. People from every nation and tongue, from generation to generation, we worship you. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. Bis'é un bia mas, we worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. We worship you. We worship you. Hallelujah, hallelujah, we worship you for who you are. You are good. You are good. Yes, you are. Yes, you are. Yes, you are. E ta bon, amen? Tur hende kere ku e ta bon. E ta bon, amen? Hij is goed, amen. P'esei nos ta bai say, you are good. You are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. You are good, Sigui bis'é. you are good. Asta den situashon ku no ta mustra manera ta bayendo bon. You are E ta good. keda bon. You are good all the time, all the time. You are good, you are good all the time, all the time. Bis'é, bo ta bon You na papiamento. are good. Bo ta bon, semper bai, semper bai. Bo ta bon, bo ta bon, semper bai, semper bai. Bo ta bon, bo ta bon, semper bai, semper bai. Bo ta bon, bo ta bon, semper bai, semper bai. Bo ta bon. Djis awor aki, yama Dios danki atrobe. Nu, dank God. Paso Nogmaals. e ta bon semper bai. Want hij is altijd goed. Dus djis halsa bo bos yama Dios danki ku e ta bon semper bai. En verhef je stem en dank No God kansa di dat hij alabá Dios, altijd yam'é goed is. danki. Raak niet moe God te prijzen. Den bo mes palabra, yam'é danki. In je Danki, eigen Señor. woorden. Danki, Señor. Dank hem. Ken bo ta, mi Dios. Kua bo ta un Dios bon pa nos, mi Dios. No tin ningun otro Señor, Tata, ku lo sali na nos defensa. Tata, pa salba nos, mi Dios. Pa libra nos, mi Dios. Danki pa bo grasia, Señor. Tata, ku ta asina grandi pa nos. P'esei nos ta yama bo danki, awe, mi Dios, ku tur salba mi. Alhoewel ik het niet verdiende, heeft u me toch gered. Ku bo a bin ku bo grasia i b'a libra mi. U bent met uw genade gekomen en u heeft mij verlost. Ku bo a demostrá bo amor asina grandi na mi tur dia di nobo. En elke dag opnieuw toont u zulke grote Danki, liefde naar Señor, mij. ku abo ta Dank bon u pa wel nos. dat u goed bent voor ons. Aleluya! P'esei, Señor, Tata, nos ta bendishoná bo tur dia di nobo. En we Tur zegenen u, dia di Vader, nobo. elke Ruman, dag halsa bo opnieuw. bos, bis'El, Verhef je Danki, stem Señor, pa en zeg kina bo hem, ta, mi Dios. dank u Heer voor wie u bent. Aleluya. Hende di tur lenga i nashon, di generashon pa generashon, tur gloria na bo. Bis'é haleluya. Aleluya, aleluya, tur gloria na bo, pa ken bo ta. Tur gloria ta na nos Dios. Tur gloria na bo. Aleluya, aleluya, tur gloria na bo, pa ken bo ta. Laga e pueblo bisa tur gloria na bo. Tur gloria. Ta gloria na bo. Aleluya, aleluya, tur gloria na bo, pa ken bo ta. Tur gloria na bo. Aleluya, aleluya, tur gloria na bo, pa ken bo ta. Pa ken bo ta. Pa ken bo ta. Si pa ken bo ta. Ken bo ta. Pa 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 ken bo ta. Ken bo ta. Aleluya, bis'é bo ta bon. Bo ta bon. Aleluya. Duna Dios ku mi aplauso i alabansa. Bis'é gloria na bo, bo ta bon, Señor. Zeg hem, Heere, aan u alle prijs, alle lof Aleluya, en u bent digno, goed. digno abo ta, Waardig Señor. bent u, Heer. I no tin ningun otro manera dje. En er is geen zoals hem. E ta un Dios ku nunka no ta kambia. Er is een, hij is een God die nooit verandert. E ta un Dios ku semper bai ta kla pará pa nos. Hij staat altijd klaar voor ons. E ta un Dios ku tur dia di nobo ke sòru pa nos. Hij zorgt elke dag opnieuw voor ons. Tin bia mi ta gewoon pensa, mi ta bisa ki lo m'a hasi sin Dios. En soms vraag ik me af, wat zou ik zonder God hebben gedaan? Kiko lo m'a hasi sin Dios. Wat zou ik zonder God gedaan hebben? Pero danki Dios. Maar dankzij God Danki Dios pa Dank su aan God. salbashon. dat we redding hebben. Danki Dios pa su grasia. En dank God voor zijn genade. Danki Dios pa su miserikòrdia. En dank voor zijn genade. Paso no ta importá kiko kiko nos a hasi den e bida aki. Want het maakt niet uit wat we in het leven gedaan hebben. Mi no sa, ruman, mi no sa si bo ta komprondé esei awe. Ik weet niet of je dit vandaag begrijpt. No ta importá ki b'a hasi. Het maakt niet uit wat je gedaan hebt. Echt no ta importá. Het maakt echt niet uit. Palabra di Dios ta bisa Dios a stima mundu asina tantu. Het woord van God zegt, God heeft de wereld zo ontzettend lief gehad. Ku el a manda su yu. Pa tur ku kere den dje. Dat hij zijn enige geborene gezonden heeft voor een ieder die in hem gelooft. No bai pèrdí, pero pa haña bida eterno. Niet verloren gaat, maar eeuwig leven mag beërven. Si awe bo ta pará akinan anto b'a kere. Als je vandaag hier staat en je gelooft. Bo b'a kere ku Dios a manda Hesus pa bo. En je gelooft dat Jezus, God, Jezus voor jou gezonden heeft. Bo tin bida eterno den dje. Dan heb je eeuwig leven in hem. Bo tin bida eterno den dje. Dan heb je eeuwig leven in Hem. Ke no ta imagin, no ta importá kiko hende por a bisa bo. En het maakt niet uit wat iemand je heeft kunnen zeggen. Por ta, mi ta hib'é mas leu, no ta importá kiko e rechter por a bisa bo. En ik neem het zelfs een stapje verder, het maakt niet uit wat de rechter heeft gezegd. Si bo ta pará akinan, si bo ta pará akiden. Als je hier staat, als je hier binnen staat. I bo kere ku Hesus a muri pa bo. En je gelooft dat Jezus voor jou gestorven is. I bo a risibié den bo kurason. En je hebt hem in je hart aanvaard. Bo tin derechi bira yu di Dios i Dan tin heb je het bida eterno. recht om een kind van God te worden. Amen. Mi no sa ken mester a tende esei awe. Ik weet niet wie dit vandaag heeft moeten horen. I p'esei tòg mi ke puntra si si tin hende aki den En ku ke daarom wil hasi ik vragen. e desishon ei awe. Als er iemand hier binnen is die dit besluit vandaag wil nemen. Ku bo a tende lokual ku Hesus a hasi pa bo. Als je gehoord hebt wat Jezus voor je gedaan heeft. Si bo ta para aki den i bo ke tuma e desishon Als je pa hier risibí binnen, Hesus den bo kurason. als je hier binnen bent en je wilt het besluit nemen om Jezus in je hart te aanvaarden. Djis halsa bo man, hisa bo man pa nos Steek je wak hand bo. op. Amen. Dios ta wak bo. God ziet je. Dios ta wak bo. God ziet je. E mana no a bai laira ke mi ta kere si ta un desishon ku nos tur a hasi. Ik zie, ik heb geen handen omhoog zien gaan, dus ik geloof dat iedereen dit besluit al genomen heeft. Anto eri ta algu hopi tremendo lokual ku nos a hasi e dia ku nos a hasiele. En dan is het wel iets fantastisch dat wij gedaan hebben op de dag dat wij dat besluit genomen hebben. P'esei si bo ta pará òf sintá djis sera bo wowo. Daarom als je staat of zit, sluit even je ogen. I djis yama Dios danki pa su salbashon pa bo. En dank God voor zijn redding voor jou. Ku el a hasiele pa bo. Dat hij het voor jou gedaan heeft. Ku e dia ku bo a sera konosí kuné. Dat de dag dat je hem hebt leren kennen. Tabata un komienso nobo. Dat dat een nieuw begin was. Un oportunidat pa bo tin un relashon íntimo kuné. Een nieuwe kans om een intieme relatie met hem te hebben. I por ta bo ta parando bo ta bisa, M'a faya, m'a faya ku Dios, m'a m'a hala for di dje. Misschien denk je, ik heb gefaald, ik ben van hem afgedwaald. Pa bo tambe awe ta un momento ku bo por restorá esei ku Dios. Ook voor jou is het een moment vandaag om je relatie met God te kunnen herstellen. Danki Señor. Dank u Heer. Tata danki mi Dios Tata pa bo salbashon pa nos. Heere dank u wel voor uw redding voor ons. Danki Señor Tata ku bo Yu Hesus. Dank u wel voor uw zoon Jezus. A bai na e krus pa pordon di nos pikanan. Dat aan het kruis gegaan is voor de vergeving van onze zonden. Si bo ke ripití e orashon aki, bo por djis ripití el na e momento aki. Als je dit gebed wil herhalen, dan kun je dit doen. Señor Hesus. Heere Jezus. Danki. Dank u wel. Danki pa a manda Hesus pa mi. Dank u wel dat je dat u Jezus voor ons heeft hebt gestuurd. Ku dor di ta un ofrenda pa mi. Doordat hij een offer voor mij was. Awe mi por ta salbá. Kan ik vandaag gered zijn. Awe mi por ta librá. Kan ik vandaag verlost zijn. I mi por eksperensiá bo sanashon. En dan kan ik uw genezing ervaren. Señor Hesus. Heere Jezus. Remové tur lokual ku por stroba mi. Verwijder al hetgene dat mij in de weg staat. Di ta mas íntimo ku bo. En om intiemer of dichter bij u te zijn. Mi ke hala mas serka di bo. Ik wil dichter tot u naderen. I mi ke tin un relashon. En ik wil een relatie, een intieme, persoonlijke relatie met u hebben. Danki Señor. Dank u Heer. Pa bo grasia den mi bida. Voor uw genade in mijn leven. Ku bo a stima mi. Dat u mij hebt lief gehad. Ora otro hende no a stima mi, Señor. Toen anderen mij niet lief hadden gehad. I p'esei mi ta gradesido na bo awe. En daarom ben ik u dankbaar vandaag. Den e nòmber di Hesus. In de naam van Jezus. Amen. Danki, Señor. Dank u, Heer. Danki pa bo presensia, mi Dios. Dank u wel voor uw tegenwoordigheid, God. Ku bo ta yena kada un, Señor, Tata, ku ta pará den bo presensia awe, mi Dios. En dat u een ieder die in uw tegenwoordigheid staat vervult. Tata, ku nos lo siña biba di akuerdo ku bo palabra, mi Dios. En Vader, dat we zullen leren leven naar uw woord. Tata, asta den momentunan difísil, mi Dios, ku nos lo sa pa tene na bo, mi Dios. En zelfs in moeilijke momenten, dat we u zullen vastgrijpen. I rekonosé tur dia di nobo, Tata, ku ta abo ta e úniko ku nos tin mester di dje. En dat we elke dag opnieuw zullen erkennen dat u de enige bent die wij nodig hebben. Nos ta yama bo danki, mi Dios. En wij danken u wel, God. Sea alsá i sea glorifiká, mi Dios. Wees verheven en verheerlijkt. Danki, mi Dios. Djis laga Dios toka bo na e momento aki. Laat God je op dit moment aanraken. Si bo por, halsa bo man i. Als je het kunt, verhef je handen. Komo un símbolo ku bo ke wòrdu yená. Als teken dat je vervuld wil worden. Danki Señor. Den bo mes palabranan bisa Spiritu Santu pa yena bo na e momento aki. Dank u Heer en in uw eigen woorden vraag de Heilige Geest om u te vullen. Angelá na dje. Verlang naar Hem. Angelá p'e yena bo awe ku mas. Verlang dat Hij je vult met meer. Mas di su unshon. Meer van zijn zalving. Mas di su Spiritu Santu. Meer van zijn Heilige Geest. So e ta kinan i e ke ku toka bo te den profundidat di bo ser. Want Hij is hier binnen en Hij wilt je raken tot in het diepst van je wezen. Danki Señor. Yena mi, mi Dios, ku mas di bo, mi Dios. Yena mi, Señor, mas di bo presencia, mas di bo unshon, mas di bo Spiritu Santu, mi Dios. Mas di bo, mi Dios. Danki, danki. Danki, mi Dios. Sí, mi Dios. Danki, Señor, ku bo ta yena nos ku mas di bo, mi Dios. Dank u, Heer, dat u ons vervult met meer van u. Nos esei ta nos anhelo, Señor. Want dat is ons verlangen, Heer. Nos no ke keda mesun kos, nos ke ta yená ku mas di bo so, Señor. We willen niet hetzelfde blijven, maar we willen met meer gevuld worden van u alleen. P'esei yena e kas aki ku bo gloria, mi Dios. Daarom, Heere, vul het huis met uw glorie. Danki, Señor. Yena e kas aki ku bo gloria. Sí, Señor, yena e kas aki ku bo gloria, yena nos bidanan ku bo gloria. Heere, vul het huis met uw glorie, vul ons Nos ke leven met uw mas, nos tin glorie. hamber i set pa bo, Señor. We willen meer en we zijn Nos ke bo hongerig en unshon, dorstig naar awe. u. Nos ke bo unshon, Señor. We willen uw zalving, Heer. Nos ke bo Spiritu, Señor. We willen uw Geest. Tata, nos ta entregá e momento aki kompleto den bo man. Heer, we dragen dit volledig moment. Sigui papia ku nos. Blijf tot ons spreken. Sigui ministrá na nos. Blijf ons bedienen. Segun nos ta lesa bo Palabra. Terwijl we uw woord lezen. Papia na nos kurasonnan. Spreek tot ons hart. Den e nòmber di Hesus. In de naam van Jezus. Den e nòmber di Hesus. In de naam van Jezus. Amen. Amen. Gloria na Hesus. Kuminda hende ban di bo, kuminda esun bo tras, bis'é bon bini den e kas di Dios. Groet degene naast je, degene achter je, zeg welkom in het huis van God. Bon bini den e kas di Dios. Amen. Dios bendiciona bosnan. God zegen jullie. Bo ta contento cu bo por ta den cas di Dios awe? Ben je blij dat je vandaag in het huis van God mag Bo ta zijn? contento cu nos ta ban den e palabra di Dios awe? Ben je blij dat we in het woord gaan? Ami ta contento cu bo t'ey. Ik ben blij dat je er Bisende bent. di bo, mi ta contento cu bo t'ey. Bisende Zeg man di tegen bo, mi ta degene, contento cu bo ik ben t'ey. blij dat je er bent. I si bo tin bo Bijbel, ban den e buki di Samuel, un Samuel capítulo dies. Als je je Bijbel bij je hebt, laten we naar 1 Samuel 10 gaan. Bisa mi ta kontentu. Zeg ik ben blij. Pasobra mi a bin kas di Dios. Omdat ik naar het huis van Pero God bis'é ku un gekomen smile ben. si. Maar zeg het wel met een glimlach. Bis'é un bia mas, mi ta kontentu ku mi a bin kas di Dios awe. Zeg nogmaals, ik ben blij dat ik naar het huis van God gekomen ben. I den un Samuel kapítulo dies. En in 1 Samuel hoofdstuk 10. Mi ta bai lesa versíkulo unu te ku ocho. Ik ga vanuit van 1 tot en met 8 lezen. I nos a nos ta lesa e palabra. En we lezen het woord. I ripití huntu ku mi, bisa, Señor. En herhaal na mij, zeg Heer. Bisa, Señor. Zeg Heer. Danki pa bo palabra. Dank u wel voor uw woord. Bo palabra ta libra mi. Uw woord bevrijdt mij. Sana mi. Geneest mij. Duna mi ánimo. Bemoedigt mij. Direkshon. Aansturing. Korekshon. Correctie. Danki. Ku den bo palabra. Dat in uw Mi ta woord. haña tur lokual mi tin mester. Dat ik al datgene dat ik nodig heb kan vinden. I si bo ta kere duna Cristo Jesus un fuerte En als aplauso. je dat gelooft, geef Christus Jezus een applaus. Ami ta kere den e palabra tin tur lokual ku mi tin mester. Ik geloof dat het woord al datgene dat ik nodig heb bevat. Ami ta kere ku e palabra ta libertá. Ik geloof dat het woord bevrijdt. Mi ta kere e palabra ta salba. Ik denk dat het woord, ik geloof dat het woord gene, E palabra ta anima. redt en bemoedigt. E palabra ta duna bida. Het geeft leven. E palabra ta fortalesé. En het woord bekrachtigt. P'esei mi sa ku awe lo bo wòrdu fortalesé. En ik weet dat je vandaag bekrachtigd zult Lo bo worden. wòrdu bendishoná. En je zal Lo bo gezegend wòrdu zijn. animá. Je zult bemoedigd Door dje worden. palabra di Dios. Door het woord van Lo bo God. sali un hende transformá. Je zult getransformeerd weggaan. Yen di e unshon di e presensia di Dios. Vol van de zalving en de No tegenwoordigheid paso van ami God. ta bisa. Niet omdat ik het zeg, Pero paso e palabra ta bisa asina. maar omdat het woord dat zegt. Mi ta lesa fei un Samuel capítulo dies. Ik lees uit 1 Samuel, E hoofdstuk ora 10. Samuel a kohe butishi di zeta i a bash'é riba Saul su kabes. A sunch'é i a bis'é, Señor no a ungi bo pa ta gobernante di su herensia? Si bo tin bo Bijbel na hulandes, als je Bijbel in het Nederlands hebt, lees jij in het Nederlands. Als je het in Engels hebt, lees het in het Engels. Als je het in het Spaans hebt, léelo en español. Yo voy a leerlo en holandés, en papiamento. Pero si bo tin bo Bijbel na bo idioma, les'é na bo idioma. Als je Bijbel bij je hebt in jouw taal, lees het in jouw taal. Dus mi no ta bai les'é na hulandes, mi ta les'é na papiamento, pasobra esei ta mi idioma. Ik ga het niet in het Nederlands lezen, omdat het mijn taal Anto mi is. ta orguyoso di mi ta di por ta un yu Kòrsou. En ik ben trots dat ik een Curaçao Abo tambe ta ben. orguyoso, mi sa ki yu kiko bo ta, yu Kòrsou, yu Aruba, yu Boneiru, Ik pero bo weet ta niet. orguyoso di e yu ku bo ta? Ik weet Amen. niet waar je vandaan komt, maar ben je trots van waar je vandaan komt? Versíkulo dos. Vers 2. Awe, ora bo bai for di mi, lo bo haña dos hòmber pegá ku Raquel su graf, den e teritorio di Benjamin na Selsa, i nan lo bisa bo, Nan a haña e burikunan ku bo a bai buska. Awor mira, bo tata no ta preokupá mas pa e burikunan, ma ta preokupá pa abo, bisando, Ki mi por hasi pa mi yu? Wak, el a bai buska su burikunan, e burikunan di su tata. Kijk eens, hij is de ezelinnen van zijn vader gaan zoeken. E tabata riba mishon pa hasi lokual su tata mand'é pa e hasi. Hij was op een missie om te doen wat zijn vader hem had gevraagd. E no tabata buskando nada di Dios. Hij was niet op zoek naar iets van God. E n'tabata buskando un palabra di profesia. Hij zocht geen profetie. E no tabata buskando un puesto den iglesia. Hij was niet op zoek naar een functie in de E kerk. n'tabata buskando pa nan orden'é pa e bira pastor. Hij was niet op zoek dat ze hem zouden inwijden als E no voorganger. tabata interesá pa bira rei tampoko. Hij was ook niet geïnteresseerd om koning te E tabata worden. interesá na buska buriku di su tata. Hij was op zoek naar de ezel van zijn vader. Ora bo ta interesá pa hasi boluntat di bo tata, Dios ta bendishoná bo. Wanneer je geïnteresseerd bent om de wil van de vader te doen, dan zegent God je. Ora bo ta interesá pa obedesé bo tata, Dios ta bendishoná bo. Wanneer je geïnteresseerd bent om je vader te gehoorzamen, dan zegent God je. Ora bo ta interesá pa kana den e outoridat i e struktura i e òrdu di bo tata, Dios ta bendishoná bo. Bisa Wanneer je amèn. geïnteresseerd bent om in de orde en structuur van de vader te wandelen, dan zegent hij je. Akinan Saul, ku despues a bira Rei Saul. Hier Saul, die later koning Saul werd. Bo mester komprondé ta gewoon e hòmber sali bai buska buriku. Je moet begrijpen dat hij gewoon op zoek was naar de ezelinnen. Kisas awe merdia gewoon bo a sali bin buska buriku bo tambe. Misschien ben je vandaag erop uitgegaan om simpelweg die ezels te zoeken. Lokual mi ke men bo a sali pa hasi boluntat di bo tata. Wat ik daarmee bedoel, je bent erop uitgegaan om Gods wil te Si doen. ta esei bo a bin hasi awe merdia. Als je dit vanmiddag bent komen doen. Prepará bo mes. Bereid jezelf voor. Prepará bo mes, mi di. Ik zei, bereid Mi jezelf di voor. prepará bo mes. Ik zei, Paso bereid jezelf Dios ta voor. bai bendishoná bo. Want God gaat je zegenen. E unshon di Dios ta bai bin riba bo bida. De zalving van God gaat E op je poder di leven. Dios ta bai kai riba bo. De kracht van God gaat op je I lo bo bira neerkomen, un dame. otro hende. En je wordt een Lo ander bo bira un mens. hende nobo. Je wordt een nieuw mens. I asina e palabra ta. En zo is het I woord. asina ta bai sosodé awe. En zo zal het vandaag gebeuren. Djis, djis sera bo wowo na un momento. Sluit je ogen even. Alsa bo mannan kaminda bo ta sinta. En wanneer, waar je bent, verhef je handen. Anto bis'é e letranan di e melodia aki. En zeg deze woorden en melodie na. Bis'é basha bo unshon riba mi bida we. Stort uw zalving op mijn Basha leven. bo unshon riba mi. Bis'é un bia mas basha bo Zeg het unshon. nogmaals, stort uw Basha zalving. bo unshon riba mi bida we. Stort uw zalving op mijn leven Basha uit. bo unshon riba mi. Stort het over mij uit. Awe Dios ke basha su unshon riba bo. Vandaag wilt God zijn Awe zalving Dios ke over je transformá bo. neerstorten. Hij wil Awe je Dios ke transformeren. renobá bo. Hij wilt je E ke na vernieuwen. bo un bida nobo. Hij wilt je nieuw E ke leven hasi bo un geven. hende poderoso den dje. Hij wilt je machtig mens E ke in hem kambia bo maken. aktitut, e ke kambia bo karakter, e ke kambia tur kos den bo. Hij wil je houding, je karakter en alles in je veranderen. Pregunta ta, De vraag bo is, ta kla pa wòrdu transformá? ben je klaar om Bis'é banda di bo, getransformeerd bo ta te kla pa worden? wòrdu transformá? Zeg tegen degene naast je, ben je klaar om Bo getransformeerd ta te kla pa bo worden? pèrdè bo mes? Ben je klaar om jezelf te Bo verliezen? ta kla pa bo pèrdè tur kos? Ben je klaar om alles te Pa verliezen? bo gana tur kos? Om alles te winnen? Paso den Cristo un tin ken di pèrdè, pèrdè keda bashí. Want in Christus is het geen kwestie van alles verlieden, Ora bo verliezen. kumpra en- loto, kumpra nu, bo ta bo ta pèrdè En tur bo blut sèn keda wennen. blo bashí. Als je lotjes koopt, dan Nunka bo verlies ta je gana alles. premio mayó. Je, verlies, je wint nooit de Masha poko hoofdprijs. hende ta gana premio. Pero serka Cristo, Weinig mensen winnen de tur dia hoofdprijs. bo ta un ganador, Met Christus ben je elke tur dag dia bo ta mas ku vensedor. een winnaar en elke dag Paso esei meer dan ta overwinnaar. e Spiritu di Dios ku ta riba bo. Want dat is de geest van God die op je is. Anto el a skohe pa biba den bo. En hij heeft ervoor gekozen om in jou te E wonen. no a skohe pa biba den un gebou. El a Hij- skohe pa biba den hende. Hij heeft ervoor gekozen om in de mens te wonen Pero en ban niet sigui, in een ban gebouw. sigui. E historia ta sigui bai, mi ta sigui lesa, e ta bisa na versíkulo tres, E ora ei lo bo En het sigui verhaal bai gaat for di verder. ayanan, i lo bo yega na e palu di eik. di Tabor i ayanan tres hòmber ku ta serka Dios na Betel lo kontra ku bo i un ta karga tres yu di kabrito, un otro ta karga tres pan, un otro ta karga saku di kueru di bin ku biña aden, i nan lo saluda bo i duna bo dos pan ku lo bo aseptá for di nan. El a bisa masha hopi kos. Hij heeft een heleboel gezegd. Pero el a bis'é gewoon, Hasi ki mi bisa bo hasi. Nee, simpelweg komt het erop neer, doe wat ik je zeg. Hasi ki e profeta bisa bo hasi. Doe wat de profeet je heeft E opgedragen. profeta tabata papia kinan ku Saul. De profeet sprak hier tot Saul. Anto un dje kosnan importante den historia di Saul ta obedensia n'e hòmber di Dios. En een van de belangrijke dingen van de, in het leven van Saul was gehoorzaamheid aan de man Gods. Bisa, Mi tin ku siña obedesé. Zeg, ik moet leren No, no, bo gehoorzamen. ke ni bis'é. Bisa un bia mas. Mi ta Je mira bo, wilt bo ta het ni niet habri bo zeggen. boka. Je wilt je Demoño mond- tin bo boka será. Habri bo boka, bisa, Mi tin ku siña obedesé Herhaal naar mij, je moet e leren palabra di Dios het woord van God i e hòmber di gehoorzamen Dios. en de man van God. Si e pidi bo tin problema kuné, pasobra obedesé Dios tur ta leuk, pero ora bisa obedesé e gai ei, De mensen hebben daar moeite e mee. swachi ei, God ei n'e problema ta gehoorzamen, kuminsá. maar als ze zeggen gehoorzaam deze man, dan hebben ze er moeite Pero e mee. hòmber aki, e sekreto pa e e e sekreto pa sukses Het geheim naar ta succes den obedensia. is in gehoorzaamheid. Mas obedensia, mas éksito, mas prosperidat. Hoe meer gehoorzaamheid, hoe meer succes, hoe meer voorspoed. Mas lihé bo obedesé, mas lihé bo ta alkansá lokual Dios tin pa abo. Hoe sneller je gehoorzaamt, hoe eerder je bereikt datgene dat God voor je heeft I weggelegd. Saul a alkansá e kosnan hopi rápido. En Saul had dit snel bereikt, Pero el a pèrdè nan hopi rápido tambe. maar hij heeft ze ook snel Pero nos kwijtgeraakt. ta papia dje obviamente. Maar daar gaan we het niet over hebben vandaag. Versíkulo sinku. Vers 5. Despues lo bo bin na e seru di Dios, kaminda e guarnishon filisteo ta, i lo sosodé ku asina bo yega aya na e stat, lo bo topa un grupo di profeta ta baha for di e lugá haltu ku arpa, tamburein, fluit, lirio nan dilanti, i nan lo prof, nan lo ta profetisando. Bo sa ku semper, òf den e pida aki anto, tin músika ta kana dilanti di e profesia. Weet je dat er in dit deel tenminste altijd muziek voor de profetie E ta uitgaat? komo si fuera ta prepará e ambiente, e atmósfera, Het is palabra di profesia por bin. alsof het atmosfeer wordt klaargemaakt zodat het profetisch woord kan komen. Ta p'esei ora bo ta den iglesia, nos no ta kanta djis pa kanta, pero nos ta adorá Dios pa asina e atmósfera wòrdu prepará pa e unshon di Dios, e palabra di Dios por bini Daarom, poderosamente. daarom, wanneer we in het huis van God zijn, dan wordt er niet zomaar gezongen, maar er wordt het, eh, de eh, muziek gaat vooruit, zodat er eh, de omgeving, de ambiance gemaakt wordt voor het profetisch woord. Dus no no ta no ta un ritual of un kustumber simplemente, pero ta Dus het algu is geen ri- importante pa tin ritueel adorashon den sirbishi. of een gewoonte dat er eh, aanbidding is in de dienst. I ta importante pa abo adorá Dios den momento ei. En het is belangrijk dat God, jij God aanbidt in Pa dat bo moment. entregá bo mes na Dios e momento ei. Zodat je dat moment jezelf overgeeft aan Paso God. bo kurason e ora ta wòrdu prepará pa e palabra profétiko di Dios ku tin ku bin kai den bo ser. Want je hart wordt voorbereid voor het profetisch woord dat in jou moet komen. Sí? Ori ban ban ador'é un sekonde mas ori. Dus laten we hem dan één seconde meer aanbidden. Ki nos por bisa Dios? Wat kunnen we God zeggen? Mi stima bo, stima bo. Ik hou van u. Mi stima bo, Señor, awe. Ik hou vandaag van u. Paso b'a cuida nos di un manera especial. Ta p'esey mi ta adora bo, alaba bo, duna bo gloria y honor. Mi curason ta yen di amor pa bo. Mi curason y mi mente. Mijn hart Mi curason en mijn mi verstand. mente, mi mente, mi alma ta di bo. Mijn ziel is van u. B'a paga e presio pa mi. U hebt de prijs voor mij betaald. Aya riba Calvario. Daar aan Golgotha. Daarom aanbid ik u, prijs ik u. Gloria i honor. Ik geef u glorie en eer. Mi kurason Mijn hart ta yen, ta yen. Is vol van liefde voor u. You, Lord. And I lift my voice to worship you. Oh, my soul, rejoice, rejoice. Take joy, my King. Take joy, my King, in what you hear. In what you hear. Let it be a sweet, sweet. Let it be. Let it be a sweet, sweet sound. Let it be. Let it be a sweet, sweet sound in your ben, Espiritu ben, i lléname, Señor, con tu preciosa unción. Dice, ven Espíritu, ven. Ven, Espíritu, ven y lléname, Señor, con tu preciosa unción. Purifícame y lávame, renuévame, restáurame, Señor, con tu poder. Purifícame y lávame, renuévame. Reinig, was en vernieuw Restaurame. mij. Herstel mij. Te quiero conocer. Ik wil u leren kennen. Wow. Awesome. I asina e unshon di Dios ta bin, manera bo ta sinti awor aki den kas aki. En zo komt de zalving zoals je het nu Anto ervaart. e unshon di Dios ta prepará bo kurason. En de zalving van God bereidt je hart voor. Pa e palabra di Dios por haña rais. Voor zodat het woord van God wortelen kan Si krijgen. no ta gewoon, bo ta bin, bo ta bai, bo ta keda mesun kos. Anders kom je en ga je en blijf je hetzelfde. Pero mi ke mustra bo ku Dios ke kambia bo. Maar ik wil je vandaag laten zien dat God jou Dios wil no ke veranderen. pa bo keda mesun kos. Hij wil niet dat je hetzelfde Na blijft. versíkulo 6 e ta bisa, In vers E ora 6 ei zegt hij, Spiritu di Señor lo bin riba bo ku poder. Spiritu di Señor Dan zal de geest van de Heer, lo bin riba bo ku poder. Over u Spiritu komen di met kracht. Señor de geest van de lo Heer bin riba bo ku poder. met kracht komen. Den Echonan kapítulo 1 versíkulo 8 e ta bisa, mira, si bo ta skibié, bo ta busk'é. In Handelingen 1:8 zegt hij, zie, Laga pastor tuma bo hasi bisa bo kiko ta skibí den Beibel. laat de voorganger het niet allemaal voorkomen. Mira, boso lo risibí poder. Jullie zullen kracht ontvangen. I boso lo ta mi testigu. En jullie zullen mij getuigen zijn. Pakiko bo ta risibí poder? Waarom ontvang je kracht? Pakiko bo ta risibí poder? Waarom ontvang je kracht? Na skol nos ta, rumannan. We zitten in school. Jongens en meisjes, zie. Ik geef jullie kracht. Om mijn getuigen te zijn. Tot aan het verste uiteinde van deze wereld. Dus waarom heb je die kracht ontvangen van de Heer? Pakiko bo a risibí e poder? Waarom heb je de kracht Ban ontvangen? klas. Klas di 27 di april 2025. Bo ta Klas. risibí poder pa Je ontvangt de kracht om pa bo hasi algu, pa bo bai. iets te kunnen doen, om te gaan. Niun hende ta risibí poder pa keda. Niemand ontvangt de kracht om te Bo ta blijven. risibí poder pa bo hasi. Je ontvangt de kracht om te kunnen doen. Akinan Saul, e poder di Dios a bin riba dje. Hier kwam de kracht van God over E Saul. poder di Dios a bin riba Saul De kracht van God komt over Saul. i diripiente mesora En plotseling el a gelijk wòrdu transformá. werd hij getransformeerd. El a wòrdu kambiá. Hij werd veranderd. I nos, Iglesia House of Worship, nos ta den un temporada di kambio. Bisa kambio. Wij zitten in een periode Nos ta van den temporada verandering. di transishon. Bisa transishon. We zitten in de transitie, zeg transitie. Nos ta den un temporada pa pone kosnan bieu un banda pa alkansá kos nobo. We zijn in een periode waar we oude dingen opzij zengen, zetten en de nieuwe dingen bereiken. Bisa mi ke alkansá kosnan nobo. Zeg, ik wil de nieuwe dingen bereiken. Hisa bo man si bo ke keda den kosnan bieu. Steek je hand op en je- als je in de oude dingen wil blijven. Sorry. No hisa bo man. Steek je hand niet op. Niun hende no ke keda den kos bieu. Niemand wil in de oude dingen Niun blijven. hende no ke keda hasi kosnan mesun ku semper. Niemand wil de dingen zoals gebruikelijk Ami blijven ke doen. kambio den mi bida. Ik wil verandering in mijn Ami ke bai leven. dilanti den mi bida. Ik wil vooruit in mijn Mi no ke leven. keda akinan. Ik wil niet hier blijven. Mi salaris tin ku subi. Mijn inkomen moet Mi omhoog. bida mester bira mas mihó. Mijn leven moet Mi beter kalidat worden. di bida mester bira mas mihó. Mijn levenskwaliteit Mi moet relashon ku mi beter. yunan mester bira mas mihó. Een relatie met mijn Mi kinderen moet relashon ku mi beter. kasá mester bira mas mihó. Relatie met mijn vrouw moet Mi beter. no ke keda mesun kos. Ik wil niet hetzelfde Tur blijven. dia ku Kristu ta mihó ku esun djayera. Elke dag met Christus is beter dan de dag daarvoor. Mi ke bai di gloria pa gloria, viktoria pa viktoria. Ik wil van heerlijkheid naar heerlijkheid, van overwinning naar overwinning. Ke men no puntra bo mes dikon Dus vraag niet af waarom sierto kos ta pasa den bo bida. gebeuren er dingen in je Pero leven. bisa Señor, danki ku bo ta laga e kosnan aki pasa den mi bida. En zeg, Heere, dank u wel dat deze dingen in mijn leven gebeuren. Ya mi no ta keda mesun kos. Zodat ik niet hetzelfde blijf. Si danki ku bo ta pui mi tin ora. Dank u wel dat u me een trap geeft. Ya mi n' ta keda sintá ku e hendenan ei. Dan blijf ik niet met die Paso mensen. tin ora Dios ta pui bo pa bo lanta bai laga e hendenan ku bo ta kuné. En soms geeft God je een trap zodat je die mensen waarmee je bent verlaat. Paso nan vishon no ta kuadra ku e vishon ku Dios tin pa bo. Want die visie komt niet overeen met de Paso e visie die God plan voor ku jou Dios tin heeft. pa bo ta futuro i speransa. Want het plan dat God voor je heeft is een hoopvolle Pero toekomst. tin hende ku ke tene bo mará den bo kosnan bieu. Want er zijn mensen die je gebonden willen houden in de Nan ke oude mira bo dingen. den e struktura di semper. Ze willen je in de structuur van altijd zien. Ya ma Dios danki ku tin ora kos ta pasa den bo bida pa saka bo fo'i e lugánan ei. Dank God dat die dingen in je leven overkomt, zodat die uit die structuur gehaald wordt. Den Juan kapítulo 2, versíkulo 24, In Johannes 12, 14, segun mi, volgens e ta mij, papia einan di Hesus ta papiando di su morto. Jezus heeft het hier over zijn dood. Anto el a bisa si e pipita di trigo, e pipita, e pipita, e simia ku no kai den tera i muri. En hij zei, als deze korrel niet in het zand valt en sterft, Si e no kai i muri, als het niet in de grond valt en sterft, awor mi sa ku nos niun no ke muri. en ik weet dat geen van ons dood wil gaan, Pero ta solamente morto lo a trese glorifikashon di Kristu. maar het is alleen de dood die de verheerlijking van Christus heeft Ta gebracht. solamente morto di e pipita di simia ei ta trese fruta. Maar het is alleen de dood van de zaad die vrucht Ke voortbrengt. men bo tin ku kuminsá bisa si, mi ta oké ku morto. Dus je moet beginnen te zeggen, ik ben oké met de Morto dood. pa e kosnan bieu. Dood voor de oude Morto pa e dingen. kosnan malu. Dood voor de Morto slechte pa e dingen. pensamentunan malu. Dood voor de slechte Morto pa e gedachten. struktura bieu ku mi tin. Dood voor de oude structuur die ik E heb. struktura ku m'a siña di iglesia A. De structuur van de oude Despues kerkgemeente. bai B, ku e mesun struktura. Daarna ben je naar B met dezelfde structuur Ora bo a yega na gegaan. B, bo di B tampoko n' ta bon. En toen zei je B is ook niet I ora goed. bo a bai C, bo di C tampoko n' ta bon. En bij C zei je dat is ook niet goed. Awor bo a yega te na H, na Hou, Hulanda, En- Hou Hulanda tampoko n' ta bon. Dan ben je bij H bij Hollanda en ook dat is niet Ta paso goed. bo tabata keda pegá na A. Want jij bent in A blijven Anto vaststeken. si bo keda pegá na A di mes H no ta bon. En als je bij A blijft blijven vaststeken, dan is natuurlijk A niet goed. Bo tin ku laga lòs fei A Je moet van A pa bo por loslaten, funshoná den H. zodat je in H kunt Bo tin ku functioneren. laga, mi bisa bo mami, bon? Bo tin ku laga lòs fei e chek bieu pa bo por biba bon ku e chek nobo. Je moet loslaten van die oude vriendin, zodat je goed kunt leven Bo met tin die ku nieuwe laga lòs vriendin. fei e divorsio kruel ku bo a pasa dor di dje pa bo por biba felis den e matrimonio nobo ku bo tin. Je moet loslaten van die verschrikkelijke echtscheiding die je hebt gehad, zodat je gelukkig kan zijn Bo in je tin ku huwelijk. laga lòs fei e maltrato dje hòmber ei pa bo por ta kontentu den bo bida awe. Je moet loslaten van die mishandeling van die man, zodat je vandaag gelukkig E kan zijn. pipita mester kai i muri pa asina e por duna fruta. De zaad moet vallen en sterven, zodat Anto die bo no ta vrucht kan dragen. komprondé dikon bo no ta dunando fruta. En je begrijpt niet waarom je vrucht Bo draagt. no ta komprondé dikon bo no ta pegá. Je begrijpt maar niet waarom je Listen. vastloopt. In Johannes 12. Johannes 12, vers 4, volgens mij. Hè? Hey, Johannes 12. Welke vers was het? 21. Johannes 12, vers 24, oké, goed. En het zegt, voorwaar, voorwaar, ik zeg u, als de tarwekorrel niet in de aarde valt Di en sterft, bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa bo. E ke pa bo komprondé ku esaki ta serio. Hij wil dat je begrijpt dat dit serieus E kos is. ta un bèrdat ku no ta kambia. Het is een waarheid die niet verandert. E ta bisa voorwaar, voorwaar, zeg ik u. Tende bon, e ta bisa bo paga tinu. Skucha, e kos Luister. un sekreto, ku Let lo op, yuda bo. het is een geheim dat je gaat helpen. Ban bis'é atrobe? Voorwaar, voorwaar, ik zeg u, als de tarwekorrel niet in de aarde valt en sterft, blijft hij alleen. Maar als hij sterft, draagt hij veel vrucht. E ta keda su so si e no kai den tera i muri. Het blijft alleen als hij niet in de aarde valt en Ora sterft. simia kai den tera, Wanneer de eh, a- eh, korrel in de aarde e valt, ta haña solo, dan krijgt hij e ta zon, haña awa, water, e ta haña mineralnan, de mirena- tur e kos ta e mineralen, bichinan tambe ta lastra banda di dje. ook de, de wormen die kruipen er Niun hende no langs. gusta bichi, Niemand houdt van wormen, niun hende no gusta schimmel, niemand houdt van schimmel. pero e simia mester e schimmel. Maar die zaad heeft die schimmel Paso nodig. ta e schimmel ta kibr'é, Want het is de schimmel die het kos breekt. Datgene dat aan de pa asina e buitenkant kos ku ligt. tin paden por lanta bin ariba. Zodat datgene dat aan de binnenkant zit Tin omhoog kan algu komen. den bo, Er is iets in tin jou. algu poderoso ku Dios a pone den Er is bo, iets machtigs in tin jou. un unshon den bo, Er is een zalving tin in un jou. palabra den bo, Er is een woord in tin un jou. trabou ku abo so por hasi skondí den bo. Er is een werk dat jij alleen kan doen, verschuilen in Ta jou. solamente ora bo pasa den e tròbelnan dje bida aki, e ta bin afó. Het is alleen als je door de moeite van de leven gaat, dat dat in je opkomt. Si, nos no ke pasa den molèsternan di bida. Wij willen niet in de moeilijkheden van het Pero leven nos ke gaan. floresé i duna fruta sí. Maar we willen wel bloeien en vrucht Mi dragen. ke bisa bo ku nan dos ta bai huntu. Ik wil je vertellen dat deze twee dingen samen Doló gaan. kabes Hoofdpijn, ta yuda bo floresé. die helpt je bloeien. Bisa Señor, danki pa e doló kabesnan. Zeg, Heere, dank u wel voor al die moeite. Paso t'e doló kabes a pone bo resa mas tantu. Want het is die moeite die deed dat je meer Te ging doló kabes bidden. a buta bo bai na rudia. Bisa Señor! Het is die moeite die deed dat je uit ging roepen, Te Heer. yu kabes duru a pone ku abo a bira kristian awe. Het is eentje, het is jouw hoofdpijn, die, eh, je koppigheid die deed dat je vandaag de Kisas dag e een yu mes christen no bent. yega na Kristu ainda. Misschien is het kind nog niet tot Pero bekering Dios a usa gekomen. e yu kabes duru ei. Maar God heeft dat kappig, koppig kind Pa gebruikt. awe abo ta un yu di Dios. Zodat jij een kind van God Anto mi ke bent. bisa bo. En ik wil je vertellen, Den Juan kapítulo 4, segun mi ta 5. in Johannes 12, eh, eh, 14 of E ta 15. bisa e ke pa bo karga fruta, Ik wil dat je vrucht draagt, pa bo frutanan por keda, zodat je vruchten pa blijven. tur lokual ku bo pidi e Tata, Zodat al datgene je de Vader e vraagt, por duna bo. hij het je kan Mi ta geven. ripití. Ik herhaal. Busk'é. Zoek het op. 5 di Juan, mi ta kere Juan 5 òf 4. Het is Johannes 15, dacht ik. Su propósito ta pa bo karga fruta. Zijn doel is dat je vrucht draagt. Ke men si e yu a molestiá bo, kansa bo, b'a bin na Kristu. Dus als je vanwege dat kind dat je s- de hele tijd dwars zat, tot Christus kwam. Awor bo mes ta den Kristu e yu mes ta afó ketu. En nou ben jij zelf in Christus en Pero het mi ke kind nog bisa bo niet. Beibel ta bisa. Maar ik wil je vertellen dat de E ke Bijbel pa bo zegt, karga fruta, hij wil dat je vrucht draagt. anto ora abo karga fruta, En wanneer jij vrucht draagt, tur kos, bisa tur kos, alles, tur kos ku bo pidi Dios. alles wat je God de Vader E ta vraagt, duna bo. zal hij jou E ta geven. duna bo. Zal Ke men hij e yu geven. lo bo mir'é salbá, Dus lo je bo zal mir'é den kas di Dios, dat lo bo kind mir'é. gered zien Lo in bo het huis van mir'é. Je zult het zien. E palabra di Dios no ta gaña, no ta faya. Het woord van God liegt niet en faalt E niet. palabra ta bèrdat. Het woord is waar. Mi ta sigui lesa den e buki di Samuel. Te den so nos ta awe. We gaan vandaag alleen in Samuel lezen. Daar E ta zijn we nu. bisa, na versíkulo 6, te nan m'a keda. Vers 6. E ora e Spiritu di Señor lo bin riba bo ku poder i lo bo profetisá. Bo ta kòrda, m'a bisa, ora e Spiritu di Dios a bin. Wanneer, toen de geest van kwam, God kwam, vertelde ik zojuist. In dat Handelingen profeteer- 1 vers 8, ora e Spiritu di Dios a bin, el a ekipá nan, bisa nan bai evangelisá. En de geest van God kwam over hen en zei, ga evangeliseren. Akinan e Spiritu di Dios ta bin, Hier komt de geest van God. anto kiko e ta hasi, En wat doet hij? e ta e ta ekipá e hòmber, e ta lag'é profetisá. En de man wordt toegerust en hij laat hem profeteren. Mag ik bebe un awa? Danki. E ta laga e hòmber profetisá. Hij laat de man profeteren. Ke men ora Spiritu di Dios bin riba bo, mi ruman. Dus wanneer de geest van God over je heen E ta komt aktivá e don di Spiritu den bo bida. en activeert de gave van de geest in je leven. Ik herhaal. Ora Spiritu di Dios bin riba bo, Wanneer de geest van God over jou komt, e ta duna bo poder, geeft hij je de kracht, pero e ta aktivá den bo maar het activeert ook e in don jou di Spiritu. de gave van de geest. 1 Korintionan 12, busk'é lie. 1 Nos no Korinthe tin hopi 12. tempu. We hebben Kristu niet ta veel biniendo. tijd. Christus komt. Ban lie. Nos tin ku aktivá, iglesia mester aktivá, pasobra Kristu ta na kaminda, ruman. De gemeente moet geactiveerd worden, want Christus Kristu is su binida ta onderweg. serka. Zijn wederkomst is nabij. Aktivá, lanta. Wordt geactiveerd. Bo tin Sta 1 op. Korintionan 12? 1 Korinthe 12 heb je Si het? bo tin'é bisa amèn. Als je het hebt, zeg amen. Si bo tin'é bisa mi tin'é. Als je het hebt, zeg ik heb hem. E ta bisa asina aki, na versíkulo 4 di 1 Korintio 12, Awor tin variedat di donnan, ma e mesun Spiritu, tin variedat di ministerionan, ma e mesun Señor, i tin variedat di ministerionan, ma e mesun Dios ku ta obra tur kos den tur hende. Ke men tin masha hopi don, Dus er zijn verschillende gaven in 1 Korinthe pero 12, ta 4. un Spiritu ta duna nan na hende. Maar één geest wordt aan de mens gegeven. I versíkulo 7 ta bisa, Ma na kada un e manifestashon di Spiritu ta wòrdu duná na bienestar di tur. En in vers 7 zegt het, aan een ieder echter wordt de openbaring van de geest gegeven tot wat nuttig is voor de ander. Ke men pakiko Spiritu ta bin riba bo? Pa Dus- e ta aktivá e donnan. Dus waarom komt de geest over je? Hij activeert de gaven. Anto ora e don wòrdu aktivá den bo, ta pa ken e ta? Pa bo mes gosa? En wanneer de gave No. in jou geactiveerd wordt, is het voor jouzelf E ta om pa te abo genieten, sirbi un hende. maar het is om een ander te dienen. Laga mi duna bo un ehèmpel. Esaki ta un mal ehèmpel, pero Ik ga je een voorbeeld geven dat een slechte is, maar dan ga ik die geven. E, e kushinamentu no ta un don, Het koken is geen gave. un talento. Het is een talent. Dus no no brua kos ku otro. Dus haal de dingen niet door Pero elkaar. ora bo kushiná, Maar wanneer je kookt, mayoria bia, meestal bo ke kushiná pa otro hende por enjoy. wil je koken dat anderen ervan kunnen genieten. Pa otro hende por disfrutá di bo arte kulinario. Dat de mensen van je culinaire gave kunnen genieten. Pa ora bo kasá bin kas bisa, smaak bon. Wanneer je man of je vrouw thuis komt en kan hij zeggen, het smaakt Bo no ta lekker. kushiná solamente pa bo gosa, pa bo bisa e ta smaak bon pa bo, pero bo ta mas kontentu ora otronan bisa ku bo carrot cake òf bo banana bread ta dushi. Je kookt niet voor jezelf dat je zegt, wat lekker, maar je kookt voor een ander wanneer die de eet. Dat, je zegt, dat ze zeggen, oh wat lekker als je die As- bananenbrood of die worteltaart hebt gemaakt. Asina ora Dios duna bo don, Zo ook wanneer God je gave no ta geeft. pa lala bisa oh, wak kon geweldig mi ta, pero ta pa bo kompartí ku otronan. Het is niet dat Nala gaat zeggen, oh kijk hoe geweldig ben ik, maar is dat je het deelt met een ander. Nos a establesé esei? Hebben we dit Is gevestigd? het duidelijk? Is het duidelijk? Si bo komprondé bisa amèn. Als je het begrepen hebt, zeg amen. E ta bisa e ta pa bienestar di tur hende. Het zegt, het is nuttig voor een ander. No un par di hende, pero tur hende. Niet voor een paar, maar voor een ieder. Anto kiko e donnan ta? En wat zijn de Anto esaki gaven? ta nuebe. En dit zijn er Pero negen. den Beibel tin mas. Maar in de Bijbel zijn er meer. E ta bisa, Pasobra, versíkulo ocho, pasobra na esun ta wòrdu duná palabra di sabiduria dor di e Spiritu, ke men palabra di sabiduria ta number unu. Dus bij acht zegt het, één wordt door de geest van waarheid, dus een, eh, de geest van een woord van wijsheid, dus wijsheid is één. Anto mi ta bai sigui lesa nan un tras di otro, palabra di konosementu ta un otro don. En ik ga ze achter elkaar blijven lezen, woord van kennis, Fe ta un don. geloof is een gave, Kuramentu di hende ta un don. genezing is een gave, Hasimentu di milager ta un otro sorto di don. werking van krachten is een andere soort gave, Profesia ta un don. profetie is een gave, Disernimentu ta un don. onderscheiding is een gave, Papia den otro lenganan ta un don. in eh, talen spreken is een gave Interpretá e lenganan ta un otro don. en een uitleg van talen is ook een andere Ma gave. versíkulo diesun ta bisa, Ma ta un i e mesun spiritu ta hasi tur e kosnan aki, dunando na kada un en partikular manera e ke. En 11 zegt het al deze dingen er, echter werkt één in dezelfde kis, geest die aan ieder afzonderlijk uitdeelt zoals hij wil. Puntra hende banda di bo, Ki don abo tin? Vraag aan degene naast je, welke gave heb Anto, je? bo no mester kontestá, bo no mester Niet te kontestá. antwoorden. Bo no mester kontestá. Je hoeft geen antwoord te geven. Pero mi ke djis pa bo pensa i para ketu Maar ik ku wil bo dat je- tin un don. Even erover nadenkt en eh, denkt en weet dat je een gave hebt. Bo tin un dje donnan. Je hebt één van deze gaven. Anto ta bon pa bo usa nan En het is goed dat je ze gebruikt pa bienestar di nos tur. ten, eh, omwille van anderen. No pa bienestar di bo so, Niet voor jou pa alleen, bienestar di nos tur. maar omwille van de anderen. Bon? Si bo no sa ki don bo tin, Als je niet weet welke gave je hebt, bai serka Dios. ga naar God Puntr'ele, Señor, ki ta e don ku Bo a duna mi? en vraag hem: God, Heer, welke gave hebt u mij Pero bo gegeven? don ta importante Maar je gave is belangrijk pa mi, voor mij, pa nos. voor ons. Paso bo don ta sòru pa e kresementu di e kurpa. Want jouw gave zorgt voor de groei van het lichaam. Bon, ban bèk den nos, den nos pasashi djawe, un Laten we Samuel ter- dies, pa nos finalisá. Laten we ter afsluiting teruggaan naar 1 Samuel 10. Ke men Dios ta dun'é Spiritu Santu. God geeft de Heilige Geest. Dios ta dun'é Spiritu di Señor. Hij geeft hem de geest van God. E ta kuminsá profetisá. Hij begint te profeteren. I versíkulo shete ta bisa, I ora ku e señalnan aki yega na bo, hasi pa bo mes loke okashon ta rekirí pasobra Dios ta ku bo. En het I zegt bai Gilgal mi dilanti i mira, lo mi baha bin serka bo pa ofresé ofrendanan kimá i sakrifiká ofrendanan di pas, ma bo mester spera shete dia te ora mi bin serka bo i mustra bo kiko bo mester hasi. Esei ta e kos. Dat is hem. Spera riba Señor. Wachten op de Heere. Akinan e ta tin ku spera riba e profeta pa bin bèk serka dje. Hier moest hij wachten tot de profeet terugkwam. M'a bisa bo awor ei, Ik heb je zojuist gezegd, ora bo obedesé lié, wanneer je snel gehoorzaamt, e kosnan ta kana lié. dan lopen ze ook I snel. m'a bisa bo Saul su final tambe a bai asina. En ik zei je ook, Sauls einde was ook zo. Anto dikon? Waarom? Dikon? Waarom? B'a les'é awor. Je hebt het zojuist Esei gelezen. ta su su valkuil? Su valkuil? Esei ta su su debilidat? Dat was zijn zwakte. Warda. Wachten. E n' ta por a warda. Hij kon niet wachten. Ora Dios a bis'é, e profeta a bis'é warda na final, mas leu ora bo les'é. Als je verder leest, zei de profeet tegen hem, wacht. Profeta di kuné warda, ora mi bin, mi ta bai ofresé sakrifisio na Señor. Hij zei, wacht tot ik kom en dan zal ik offeren aan de Heer. E di, e profeta tarda, el a hasi su kos riba su mes. En hij zei, de profeet duurde te lang en hij ging het zelf doen. Esei ta e problema ku a trese su destrukshon. Dat is het probleem die zijn destructie teweegbracht. E no por a warda. Hij kon niet wachten. E tatin purá. Hij had haast. E n' ta por a komprondé e struktura di Dios. Hij kon de structuur van God niet E n' inzien. tabata eens kuné. Hij was er niet eens Anto mee. ora e, Dios a bis'é, Abo, lo mi no sigui ku bo. En Mi hij ta buska zei- un otro pa duna e otro e responsabilidat. Met jou ga ik niet verder, ik geef de verantwoordelijkheid aan een ander. Ami no ke pa Dios pasa mi forbij. Ik wil niet dat God mij voorbij gaat. Ami no ke pa Dios kita mi for di kaminda pone un otro na mi lugá. Ik wil niet dat God mij uit de weg haalt en een ander in mijn plaats Ami no ke zet. pèrdè mi bendishon, Ik anto wil pa mi mira ku Lala ta bai kuné. En ik wil niet dat ik mijn zegen kwijtraak en eh, Lala gaat daarmee aan de haal. Bo sa ki ta tristu? Weet je wat verdrietig Bo a traha is? asina duru, Je hebt zo hard gewerkt anto otro hende ta bai ku e kosecha. en dan gaat een ander met de oogst. Djis paso bo no tin pasenshi. Alleen omdat je niet geduldig Djis was. paso bo no ker a warda. Alleen omdat je niet wilde wachten. Rumannan, ban pidi Dios siña nos warda. Laten we God vragen om ons te leren wachten. Siña nos train nos oreanan pa ta atento na su stem. Om ons oren te oefenen om gehoorzaam te zijn aan zijn Pa nos stem. por hasi lokual e manda nos hasi. Om te doen wat hij van ons vraagt. Ora e bisa nos hasié. Op het moment dat hij ons zegt om het te doen. Pa nos ta prepará den tempu i fo'i tempu. En dat we ten alle tijden voorbereid zijn. 1 Pedro kapítulo 3 versíkulo 15, esaki ta e lastu ku mi ke duna bo. 1 Petrus 3:15. 1 Pedro kapítulo 3 versíkulo 15. 1 Petrus 3:15. Dios tin mester di bo. God heeft jou nodig. Ku bo kabei shinishi masha bunita, Dios mester bo. Met je grijze kop, hij heeft je nodig. Dios ta bai usa bo. Hij gaat je gebruiken. Dios ta bai hasi kosnan grandi dor di bo. Hij gaat grote dingen door jou doen. Úniko kos ku bo tin ku hasi? Het enige wat je Spera moet riba doen, dje. op hem wachten. Hasi ke e bisa bo hasi. Doen wat hij je vraagt te doen. Amen. Bo sa ki mi gusta di e teksto aki? Weet je wat ik fijn vind van deze tekst? Den versíkulo 7 òf 6, In 7 of 8. e ta bisa Saul a bira un otro hende. Hij zegt, goh, Saul werd een andere mens. Saul a bira un otro hende. Saul werd een andere mens. Tin ora nos ta gusta e hende ku nos ta. Soms vinden we het fijn dat we de mens blijven die we zijn. Pero Dios ke pa nos bira un otro hende. Maar God wil dat we iemand anders worden. Unda ta skibí? Waar staat het geschreven? Versíkulo 6. Vers 6. E ta bisa i el a wòrdu kambiá den un hende diferente. En hij werd een andere mens. Dios ta yena bo ku su spiritu God vult je met zijn geest. i no ta eksistí ku Dios ta yena bo ku su spiritu, anto bo ta keda mesun kos. Het bestaat niet dat God je met zijn geest vult en je hetzelfde blijft. Ora e yena bo ku su spiritu, Wanneer hij je vult met zijn e geest, ta empoderá bo, hij geeft je de kracht, e ta duna bo don, hij geeft je gaven anto e ta kambia bo. en hij verandert je. Ku ora bo bira wak, bo no sa mes unda Tyron ta. En als je No, omkijkt Tyron bieu a muri. en dan zie je Tyron niet meer, want de E oude simia kai den Tyron tera, el a muri. is dood. De oude zaad is in de aarde Angelo bieu no gevallen. t'ei mas. De oude Angelo is er niet Un meer. Angelo nobo. Een nieuwe Angelo. Pasobra e simia a kai. Want de zaad is gevallen. E simia a kai. De zaad is gevallen. Schimmel a keda ku e rekuerdonan. En de schimmel is met de herinneringen Ke men ora gebleven. hende bin bisa bo Celine, bo ta kòrda kon bo tabata na Marnix na Kòrsou? Dus als mensen tegen je kunnen zeggen, Celine, Bisa kan no, je, mi no ta kòrda. hoe, eh, Schimmel a kome kos ik nei. was ma- bij Marnix op Curaçao, Paso zeg je m'a nee, ontkiem. want je bent omkiemd. Ma kompleto e kosnan bieu a pasa. De oude dingen zijn voorbij. 2 Korintio 5 17 ta bisa. 2 Korinthe 5, 17 zegt, Si toch? Si un hende ta den Kristu, als iemand in Christus is, ta un kriatura nobo e ta. is hij nieuw schepsel. E kosnan bieu a pasa bai. Zie, het oude is voorbij. Ata ruman Suzette tur kos a bira nobo. Alles is nieuw. Ke men di bida nobo. Nieuw leven. Komienso nobo. Nieuw Piká begin. pordoná. Vergeven zonde. Karakter bieu a bai. Oud karakter is weg. Ta Adino nobo tin aki. Er is hier een nieuwe Arlison Adino. nobo. Plastic, plastic. Nieuw in de Asina e verpakking. kos ta. Nieuw in de Bo tin ku verpakking. komprondé e kos ei. Je moet dat begrijpen. Komprondé e kos ei. Je moet dat I ora bo ta inzien. les'é, bo ta manera, ah, nos a bira nobo, pero bo ta keda asina kono. No, m'a bira nobo, e kosnan bieu a pasa. No Nee. kòrda mi nan, no hiba mi serka nan, no papia ku mi di nan, tampoko. Mi Nee. no ke tende. Het nieuwe M'a is bira terug. hende nobo. Het oude is voorbij. En praat er ook niet meer over, want ik ben nieuw. Anto mi ke bisa bo esaki tambe. En ik wil je ook dit Bo vertellen. mes, stòp di kòrda bo mes riba e kosnan Hou bieu. op dezelfde dingen steeds in herinnering te brengen. Benta e postkaart di e hòmber afó. Gooi dat postkaartje van die Benta man e uit. postkaart di e señora afó. Gooi de postkaart van die man No weg. tin nada mas Of ku die ne pa vrouw. ki bo ta warda kos ei. Waarom bewaar je die Bo oude tin dingen? album ku tur su portretnan. Je hebt een album met al, alle Bo ta foto's. pegá. Je zit nog vast. Bo ke drenta den kos nobo? Je wilt het nieuwe Bo ke ingaan? duna fruta? Je wilt vrucht Bo dragen? ke kambia? Je wilt Bo veranderen? tin ku tira e kosnan bieu afó Je moet de i oude- ata laga tur kos bira nobo den Kristu Hesus. Je moet het oude Duna weg- Kristu Hesus e aplauso di alabansa pasobra e ta hasi tur kos nobo den bo bida. Je moet het Tur oude kos ta bira nobo. Tur kos ta bira nobo, rumannan. Al het oude is nieuw. Un Korintió, un, un Pedro tres versíkulo diesinku nos a sera. 1 Petrus 3, 15 en dan sluiten we. Ey chikí, nos ta bay, nos ta bay brua e kos un diki, bon? Bo ta bin toka drum? Nos no tin, nos no tin e pista, pero nos ta bay kanta un kantika ku nos no sa kanta. We gaan een lied zingen die we niet eer, niet normaal niet zingen. Un Pedro tres diesinku, ke ta 1 bisa? Petrus 3, 15 zegt, Maar heilig God, de Heere, in uw hart. En wees altijd bereid tot verantwoording aan ieder die u rekenschap vraagt van de hoop die in u is, met zachtmoedigheid en ontzag. Ami lesa na papiamentu, paso. Ma santifiká Kristu komo Señor den boso kurason, i sea semper dispuesto pa duna kontesta na kada un ku pidi boso pa duna kuenta di e speransa ku tin den boso, sinembargo ku suavedat i reverensia. Amèn. Den un Samuel dies, el a bis'ele. In 1 Samuel 10 zei hij. Hasi pa bo mes loke okashon ta rekerí pasobra Dios ta ku bo. Hasi lokual e okashon ta rekerí pasobra Dios ta ku bo. Doe wat ja, op dat moment gedaan moet worden, want God is met je. Ke men di ta sensitivo Pakiko Spiritu Santu ke bisa bo hasi den momentu ei? Mañan bo ta bai trabou, mañan bo ta bai skol. Wees, wees gevoelig voor wat de Heilige Geest wil dat je doet. Morgen ga je naar je werk, naar school. Of ik weet niet waar je naartoe gaat. Wees gevoelig. Skucha Dios, Dios ta bisa bo, Ey, duna e ruman aki un korting. Luister naar God en zeg, geef een No korda korting. riba bo portmoni. Denk niet aan je portemonnee. Duna un korting. Geef een korting. Si Dios ta bisa bo, ey, bendiciona e persona ku algu. Als God tegen je zegt, zegen die persoon No met korda iets. riba bo mes. Denk niet aan jezelf. Obedesé Dios. Gehoorzaam God. Si, bosnan gusta e voorbeeld di an, ora mi di ku papia, laga mi papia palabra. No, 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 tin koko bo tin ku hasi tambe. Ja, jullie houden van de voorbeelden waar alleen gesproken moet worden, Zo maar er tin zijn hop- ook dingen die je moet doen. Hopi hende gusta papia. Want mensen houden van praten. Ora di hasi nan ta kai afó. Wanneer er gedaan moet worden, vallen ze af. Dios ke hende ku por papia i ta hasi tambe. God wil mensen die kunnen spreken en doen. Ora Dios bisa bo papia un palabra ku hende, Wanneer God tegen je zegt, spreek een no tene woord, miedu, no tene bergwensa. vrees niet en schaam je Papiele. niet. Spreek het uit. Pero ora Dios bisa bo manda bo man saku tambe, no tene miedu. Maar Manda e als saku gewoon. God zegt, stop je hand in je portemonnee, doe dat dan Bo sa ook. dikon? Weet je waarom? Pasobra si bo fia Dios, Want als je aan God leent, no, ta bisa asina aki, si bo fia un pober, Als je aan si een bo arme duna un leent, pober, bo a fia Dios. Asina e versíkulo ta bisa. als je aan een arme geeft, heb je God geleend. Segun mi ta Proverbio diesshete bintidos of diesnuebe bintidos, Volgens pordona mij mi. staat het in Spreuken 17 of 8, Mi no ta un 19. Bijbel riba wiel, bon? Dus gewoon tin bia mi ta bisa kon nan. Pero e ta bisa asina si, esei si mi sa shen por shento sigur. Ik weet het niet allemaal uit mijn hoofd, maar ik weet dat het wel wel zegt. Bo duna un pober, Als je aan een arme geeft, bo a fia Dios. heb je aan God geleend. Ke men di duna na e hendenan ku tin nesesidat. Dus geef aan mensen in nood. Dios a bendishoná abo. God heeft jou gezegend. Dios a bendishoná bo. Heeft God jou gezegend? Tin hende bendishoná aki den? Zijn er gezegende Laga nos mensen lanta hier? para. Si bo ta bendishoná, lanta para. Als je gezegend bent, sta op. Si bo keda sintá, nos a trese un kos pa bo. Als je Laat me blijft zien zitten, brengen we wat voor je. Si bo sinta, nos ta bin trese algu pa bo. Als je Pero blijft zitten, brengen we aki wat den voor hende je. bendishoná tin. Er zijn gezegende mensen hier. Gloria na Hesus. Glorie tot Jezus. Ey, bo a skucha e palabra di Dios. Je hebt het woord van God gehoord. Un Samuel dies. 1 Samuel 10. Lokual mi ke pa bo ora p'e awor aki ta. Waar ik wil dat je voor bidt. Pa abo wòrdu transformá. Dat jij getransformeerd wordt. Romano diesdos ta bisa. Romeinen 12 zegt. E ta bisa pa nos wòrdu renobá. Dat wij vernieuwd worden Pa nos wòrdu transformá. en getransformeerd Pa worden medio di e renobamentu di nos mente. door de vernieuwing van ons verstand. Pasobra ta e ora ei so nos por komprondé kiko ta e boluntat perfekto di Dios. Want alleen zo kunnen we de volmaakte wil van God begrijpen. P'esei Saul su kambio mester a bin. Daarom moest de verandering van Saul Pasobra si komen. bo no kambia, Want als je niet verandert, bo no ta komprondé Dios su plan pa bo bida. dan begrijp je Gods plan voor je leven Bo tin niet. ku kambia. Je moet veranderen. Dus ban pidi Dios Dus laten we God vragen pa nos kambia, pa dat abo wij kambia. veranderen, dat jij verandert. Pa asina bo komprondé e plan di Dios pa bo bida. Zodat je het plan van God voor je leven Djis begrijpt. tuma un momento, Neem ora un pa bo moment mes, en ora bid. den bo mes. Voor jezelf en in jezelf. Señor, ata nos aki. Heer, hier zijn wij. Un kos nos ke. Eén ding willen we. Pa bo yena nos ku bo Spiritu Santu. Dat u ons vult met uw Heilige Geest. Alsa bo mannan, bisa, Señor, yena mi ku bo Spiritu Santu. Verhef je handen en zeg, Heere, Alsa vul bo mij man, met bisa uw henter bo geest. kurason, yena mi ku bo Spiritu Santu, Hier Señor. is mijn hart en vul mij met uw geest. Yena mi ku bo unshon, Señor. Vul me met uw zalving, Mi Heer. ke ta manera bo. Ik wil zijn zoals u. Mi ke ta manera Cristo. Ik wil zijn zoals Tur Christus. dia di nobo. Elke dag opnieuw. Señor, kambia mi. Bis'é, Señor, kambia mi. Heere, verander mij. Zeg hem, Heer, verander mij. Bis'é, libra mi. Zeg, verlos mij. Bis'é, Señor, libra mi. Heere, verlos mij Di mi mes. van mijzelf. Hasi mi manera abo ke pa mi ta. Maak mij zoals u wilt dat ik ben. Señor, manera Saul, ora e Spiritu a bin, el a empoder'é, asina empoderá kada un ruman aki den. Net zoals toen de geest over Saul kwam en hem had toegerust, rust de broeders en zusters toe. Empoderá nan, Señor. Bekrachtig ze. Yena nan ku mas di bo. Vul ze met meer van u. Yena nan, Señor, ku sabiduria ku niun hende no por splika. Vul ze met een wijsheid die niemand kan Yena nan uitleggen. ku konosementu i komprondementu di bo Palabra. Vul ze met kennis en inzicht van uw woord. Señor, ku nan lo mira e evidensia di bo man riba nan bida. Dat ze het bewijs van uw hand over hun leven mogen zien. Mi ta deklará ku nan lo karga hopi fruta. Ik verklaar dat ze veel vrucht zullen dragen. Ku nan lo ta fruktífero den nan kas. En dat ze vruchtbaar zullen zijn in hun Fruktífero den nan gezin trabou. en op hun werk. Fruktífero na skol. Vruchtbaar op hun eh, Fruktífero unda school. ku nan bai. Waar ze ook gaan. Ku nan lo ta bendishon pa otro hendenan. Dat ze zegen zullen zijn voor anderen. Ku e donnan ku B'a impartá, ku B'a pone riba nan bida lo wòrdu aktivá awe, Señor. En de gave die u hebt, eh, in uw leven hebt gebracht, dat dit ehm, tot leven zal komen. Aktivá nan awe, Señor. Activeer ze vandaag. Awe, Señor. Vandaag, Awe, mi Dios. vandaag Ku e lo manifestá den nan bida. dat het zal manifesteren Ku in nan hun lo leven. kana den unshon aki. Dat ze in deze zalving zullen Ku nan wandelen. lo usa e donnan ku B'a duna nan pa bienestar di tur. En dat ze de gave die u ze gegeven hebt, zal ge- zullen gebruiken omwille van anderen. Señor, lanta nan, lanta kada un hende aki den fei soño. Schud ze wakker, Heer, en iedereen Esnan hier ku a binnen. pega soño profundo den kristianismo. Degenen die in diepe slaap zijn gevallen in het christendom. Esnan ku a pèrdè noshon di direkshon. Degenen die de weg kwijt zijn. Señor, lanta nan. Wak, schud ze wakker. Mustra nan riba e yamada ku Bo a pone pa nan. Wijs ze op de roeping die u hebt Mustra op hun nan, Señor, leven. riba e plan ku Bo tatin for di komienso di tempu pa nan bida. Wijs ze op het plan die u had vanaf het begin van Señor, hun awe mi ta leven. kibra tur maldishon di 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 generashon. Ik verbreek elke vloek van de Tur voorouders. tur siñansa di iglesianan pasá ku nan no a laga lòs. Alle leringen die ze niet los hebben gelaten Tur van mal vorige. eksperensia ku pastornan, ku lidernan, ku kosnan ku nan no a laga lòs i no ke laga lòs. Alle slechte ervaring met voorgangers en leiders die ze niet hebben losgelaten. Awe mi ta kibra nan, mi ta kibra e poder, mi ta kibr'é, mi ta kibr'é Ik den e nòmber di verbreek het Hesus. in de naam van Jezus. Tur mal eksperensia den nan bida personal, Elke privá. slechte ervaring in hun persoonlijk privéleven. Tur doló, tur hurt ku a wòrdu hasí na hende. Elke pijn die is gedaan. Palabranan ku a trese asina tantu doló. Elk woord die zoveel pijn heeft gebracht. Awe mi ta kibra e palabranan aki nan influensha den e nòmber di Ik Hesus. verbreek deze woorden en invloed van ons Mi leven. ta kibr'é den e nòmber di Ik Hesus. verbreek het in Mi de ta naam van rank'é ku Jezus. rais ku tur den e nòmber di Hesus. Ik ruk het eruit met wortel en tak. Mi ta deklará libertat riba e almanan. En ik verklaar vrijheid. Libertat den iglesia. Vrijheid in de kerk. Libertat den e kas aki. Vrijheid in O het alsa bo huis. man, alsa bo bos i bisa, Señor, mi ta liber. I Vrijheid. si bo ta liber di bèrdat, kuminsá ador'é, Begin kuminsá alab'é, te aanbidden als je bendishon'é, vrijheid en- dun'é gloria, dun'é gloria, ruman. Si mi Dios, libertat den kas aki. Vrijheid in het huis. Libertat. Awe tur oposishon. Elke weerstand. Tur espíritu di oposishon kontra bo bida ta wòrdu destruí den Elke nòmber di Hesus. weerstand tegen je leven is verbroken in de naam van Jezus. Tur lokual a para años den bo kaminda. Alles wat jaren jou in de weg heeft Ku gestaan, a stroba bo di drenta den e propósito di Dios. die jou heeft verhinderd om in het doel van je, van je leven te Awe ta binnen su te gaan. final. Het is vandaag het einde Bisa ervan. awe ta su final. Het is vandaag het einde Bisa ervan. awe tin un komienso nobo Vandaag is een nieuw begin pa mi. voor mij. Awe un dia nobo ta habri. Een nieuwe dag Pa begint mi. voor mij. Goso nobo. Nieuwe Forsa vreugde. nobo. Nieuwe kracht. Direkshon nobo. Nieuwe Den e richting. nòmber di Hesus. In de naam I van bisa Jezus. amen i amen. Zeg amen. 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 Haleluya. Haleluya. Gloria na Hesus. Glorie Laat zij mi tot tende bo bisa Jezus. gloria na Hesus. Laat me je horen zeggen glorie. Danki Señor. Pa esnan ku a risibié. Voor degenen die hem aanvaard hebben. Na nan el a duna derechi. Aan hen heeft hij het recht Asina gegeven. Bijbel ta bisa, tur esnan ku risibié. Zo zegt de Bijbel Na allen nan el a duna derechi pa bira die hem yunan di Dios. aanvaard hebben. Aan hem heeft hij het recht gegeven Tur esnan kinderen ku a Gods te risibí e worden. palabra. Allen die het woord hebben Na ontvangen. nan el a duna derechi pa kana den e bendishon aki. Aan hen heeft hij het recht gegeven om in deze Sende zegen man te di bo wandelen. risibié Zeg tegen bendishon di degene Dios. naast je, Hey, aanvaard skucha. het. Tin un kanshon asina ku ta bisa. El a libra mi, alab'é. El a libra mi, gloria na Hesus. Mi tabata pèrdí, hopi leu fo'i Dios. El a libra mi, alab'é. Alab'é. Bisa mi mas, el a libra mi. El a libra mi. Alab'é. El a libra mi. Gloria na Mi tabata pèrdí. Mi tabata El a libra mi. Alab'é. Liber, liber di mi piká i mi temor. Liber, liber pa e sanger di mi Salbador. Liber, liber, liber di mi piká i mi temor. Liber, liber pa e sanger di mi Oh, ki dushi ta e pas di Señor den presensia di mi Salbador. Na e mi ke bai, kune mi ke ta, e ta yena nos ku su amor. Liber, liber di mi piká i mi temor. Liber, sí, liber, pa e sanger di mi sal, pa e sanger, pa e sanger di mi salba, pa e sanger. Pa e sanger di mi Salbador. Aleluya. Ami ta liber. Ik ben vrij. I mi ta kana den libertat. En ik wandel in vrijheid. Bisa hende banda di bo kana den libertat. Zeg tegen degene naast je. Amen. God zegen jullie rijkelijk, broeders en zusters. Jullie mogen plaatsnemen. We gaan de aankondigingen voor deze week gaan doen. Maar voordat we de aankondigingen voor deze week gaan doen, willen wij vandaag aan de Heer geven. Wij willen met een vreugdevolle hart en dankzegging aan de Heer geven. Dus als je je offer hebt voorbereid, mag je nu aan de Heer geven. Of we hebben ook een QR-code. Je kan de QR-code scannen als je je offer online wilt doen. We gaan bidden voor de tiende en de offers. Tata, nos ta gradisí Bo, mi Dios. Tata, danki. Tata, danki, mi Dios, pa tur lokual ku Abo ta hasi pa nos, mi Dios. Tata, danki ku Abo ta prosperá nos, mi Dios. Tata, danki ku Abo ta proveé pa nos. Tata, danki, mi Dios Jesus, ku den Bo nos no tin falta di nada, mi Dios. Tata, danki ku Bo ta bendishoná kada ruman di e kas aki. Danki ku Bo ta bendishoná e kas aki, mi Dios. Tata, ku semper nos lo tin, mi Dios. Tata, ku nos lo tin na abundansia pa duna na otronan, mi Dios. I Tata, nos ta gradisí Bo i nos ta yama Bo danki den nòmber di Kristu Jesus. Amen. Zijn er mensen die ons vandaag voor het eerst bezoeken? Jullie mogen jullie handen opsteken omdat wij willen jullie van harte welkomen vandaag in ons midden. Zijn er mensen die ons vandaag voor het U mag opstaan. We hebben ook een zuster achterin. Jullie mogen opstaan. Geef hen een flink applaus. Welkom vandaag in ons midden. Fijn om jullie in ons midden te hebben. En wij vertrouwen erop dat jullie allemaal een woord vandaag hebben ontvangen. De ushers komen langs met een klein aardigheidje voor jullie. En zijn er mensen die komende week jarig zullen zijn? Of afgelopen week? Zuster, dan gaan we. U mag naar voren komen. Hebben wij meer mensen? Jullie mogen naar voren komen. Davina? Zijn er meer mensen? Nee? Dan gaan we voor Davina en zuster Nagama bidden. Laten wij onze handen uitstrekken naar hun toe. Tata nos ta yama bo danki mi Dios, Tata danki pa Davina, danki pa zuster Nagama mi Dios, Tata we nos ta ora mi Dios y yama bo danki cu nan lo cumpli cu nan a cumpli un aña mas den bo mi Dios, Tata danki mi Dios, Señor cu bo plan lo ta conoci na nan mi Dios, Tata danki cu nan lo cana den esaki mi Dios y Tata jamas y nunca mi Dios, Tata nan lo aparta for di bo mi Dios, Tata bendiciona nan cu hopi mas aña mas di bida mi Dios Y Tata yena nan mangazina mi Dios Jesus te ora e basha over mi Dios y Tata nos ta gradicibo y nos ta yama bo danki pa nan mi Dios den nomber di Cristo Jesus amen Laga nos duna nan un fuerte aplauso geef hen een flink applaus gefeliciteerd en we wachten op taart volgende week taart is altijd welkom Voor deze week hebben wij uh, geen uh, ja, bijzondere aankondigingen, omdat deze week hebben wij geen uh, dienst. We zien elkaar weer volgende week zondag. Dus we hebben geen gebedsdienst, we hebben geen jeugddienst en ook geen Bijbelstudie deze week. We zien elkaar gewoon aanstaande zondag weer bij de eredienst. Wel wil ik jullie mededelen dat op 9 mei begint onze basisbijbelstudie. Dus wil je de basisbijbelstudie volgen, geef je naam op via het uh, telefoonnummer van House of Worship Hulanda als je graag wilt meedoen. En de basisbijbelstudie vindt plaats op de donderdagen via Zoom en op de vrijdagen fysiek hier bij de kerk. Uh, en mocht je ook vragen hebben of zit je met wat, wil je gebed, kan je altijd uh, aan, naar de nummer van House of Worship uh, een appje sturen. En onze voorgangers zullen jou dan helpen of met jou bidden of vragen beantwoorden. En dit waren de aankondigingen voor deze week, pastoor Chesteron. Amen. God zegen jullie rijkelijk. Rumannan, tin un flyer na entrada. Broeders en zusters, er is een flyer. Of tin un par. Een aantal business cards. Tin mensahe evangelístiko riba dje. Er is een, uh, een boodschap met een... Het is niet voor jou bedoeld, maar je mag er een paar meenemen om aan andere mensen te geven. Dus neem ze mee. Dit zegt batterij bijna leeg. Hoe laat jij je leven op? Soms voelen we ons leeg, moe en gestrest. Maar er is een bron die nooit opraakt: Jezus. Hij geeft ons rust en nieuwe energie. Kom naar mij toe, jullie die vermoeid en belast zijn, en ik zal jullie rust geven. Mattheüs 11, 28. Plug je in, plug jij in, plug je in bij Jezus. Oh? Tuma un, duna un hende ku no konosé Kristu. Bon? Geef aan iemand die Jezus nog niet kent. Duna un hende. Shonnan, nos yega na final di nos sirbishi. We zijn aan het einde van onze dienst Nos gekomen. kushina, Liz Diamond, bo ka bini lanti? Nos kushina ta habrí awe. De keuken is vandaag open. I nos tin, nos ke skucha bon, nos ke pa bosnan kumpra kos na e kushina. We willen dat jullie eten kopen bij de keuken. E kushina ta yuda nos paga kosnan ku nos tin ku paga di iglesia. Oh, Het helpt dat ons is de dingen reden. betalen die we moeten betalen in de kerk. Dus na lugá di keda bisa bo na mi mas sèn, mi ta bisa bo kumpra un pastechi. En in plaats dat ik blijf zeggen, geef me meer geld, zeg ik koop een, E e koop kos wat ta daar. asina ke pa bo komprondé. Manera awe tin pastechi di dominikano. Zodat je begrijpt, vandaag hebben we Dominicaanse pastechi. Nos tin lumpia. We hebben lumpia's. Nos tin hot dog, corn dog, corn dog, wie, wie, iedereen weet wat corn dog is. En dat hebben we allemaal. En we hebben rijst en we hebben bami volgens mij. Dus, maar dit, is, dit zijn allemaal dingen die, dit, e Domin, lumpia dominicano no, ta mi amigo dominicano, mi ruman, Ramon a kushiná traha e lump, e, e, e pastechi dominicano. En mijn broeder Ramon heeft dit voor ons E no ta gemaakt. manera pastechi di Curaçao. Het is niet zoals de Curaçaose pastechi. Su forma ta otro. Vorm is anders. Su smaak por di ser tambe un kopo di ser, pero su Misschien forma ta smaakt otro. het hetzelfde, maar het is wel anders. Mi por bisa ku ta mas dushi di Curaçao, pasobra mi por mi mi Curaçao ta traha mas mihó semper. En ik kan niet zeggen dat Curaçao het semper beter ariba, is, no want lo bida. Curaçao is altijd Maske mi ta bovenop. bon ku Ramon, pero ya. Pero nan ta duna nos, anto eri nan ta bendishoná nos kuné. Ze zegenen ons hiermee. Anto esei ke men ku si nos bende nan, nos ta haña fondo pa nos. En dat betekent wanneer wij dit verkopen, krijgen, hebben wij inkomsten. Anto e rumannan ku ta duna, En degene die geven, Dios ta bendishoná nan ku nunka nan tin falta di nada. God zegent ze en ze komen nooit iets tekort. Anto nos ta yama Dios danki pa bosnan tur ku ta duna. En we danken God voor jullie allemaal die geven. Ofrenda, diesmo. Offers, tiende. Ku bo ta bin duna un koi kome. Die iets te eten kopen. Tin tin un pareha disidí nan ta traha pan pa e muchanan di di pa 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 bo yu no bin iglesia bai kas ku hamber. En er Bo is yu een ta haña pan. echtpaar die ervoor gekozen is om broodjes te maken voor de Segun mi kinderen. poko siman pasá nan haña asta hamburger. Zodat de kinderen niet met honger weggaan. En vorige week hebben ze zelfs een hamburger Un gehad. iglesia mester un lugá di amor. De kerk moet een plek van Anto liefde mi zijn. gusta ora hende hasi kosnan. En ik hou ervan als mensen dit soort dingen Si doen. spiritu di Dios ta den bo, Als de geest van God in je no ta is, den lenga so bo ta papia no. je spreekt niet alleen in tongen. Pasobra hende ta papia, hende ta papia den lenga, kabi raka taka shabaraka fukraka despues nan ta papia hasi redu riba bo. En Ke meu sommige lenga mensen spreken in tongen en daarna lopen ze over je te roddelen. Mesun lenga, nan ta papia trae bo Dezelfde lomba. tong praten ze Ke achter je men rug. hasimento di redu ku papiamento den lenga por bai huntu. Dus het spreken in tongen en roddelen kan het samen gaan. Pero biba bon komo yu di Dios. Maar goed leven als kind van God. Ta un ehempel. Papia Cristo. Een Biba voor- Cristo. voorbeeld zijn, Christus spreken, Christus leven. Esei ta solamente ora bo tin e Spiritu di Dios den bo. Het is alleen Bo wanneer por je de esei. geest van God in je hebt, kun je dat doen. Bo ta komprendé mi? P'esei ora mi mira den iglesia hendenan mes ta bin puntra, tin un ruman a tende, ey, nos tin ku bai hür un gebou pa hasi un anochi alabansa. El a bisa, ami ke paga e gebou. Een broeder of iemand hoorde dat we een gebouw moeten gaan huren voor een prijsavond. Die zei die, ik betaal ervoor. E koi ta awesome. En dat is fantastisch. Anto niun no pidié, En niemand heeft niun no gevraagd. mand'é. Niemand heeft het Di opgedragen. kurason. Van harte. Esei ta, esei ta evidensia di e Spiritu di Dios den un hende su bida. En dat is bewijs van de geest van God in iemands leven. Papia den lenga, In pone tongen. man riba hende, sanashon, tur hende por. En Rasti mensen dat rosteali tambe por. handen opleggen en genezen kan iedereen. Pero biba un bida limpi, cristian, biba drechi, ta tur dia, awe, ayera, pa semper mesun kos, Een christen manera zijn. Dios, esei si no ta tur hende por. Gisteren, vandaag en altijd hetzelfde zijn zoals God kan niet iedereen. Pero nos si aki den por, amen? Maar wij hierin Laga nos kunnen lanta dat wel. para, Laten ban we sera den opstaan. orashon. We gaan sluiten in gebed. Dis Daimri. Oh, nos tin un video tambe, sorry, mi kier a corta bastante. Bastante por para e video ta cortico, un minuut. Laga nos pasa e video rápidamente. Weet u niet dat ieder die in Christus Jezus gedoopt is, met hem één is geworden in zijn dood? Die doop in hem was onze begrafenis. Wij zijn dus één geworden met hem, één in dood en één in leven. Wij weten dat de persoon die wij vroeger waren niet meer leeft. Die is met Christus aan het kruis gestorven. Cristo, m'a disidí, di sigui Cristo, no bolbe bèk. Ban kantando ku mi, bis'é, m'a disidí. Hey! Sí. Kant'é na kas tambe. Kant'é ku nos, kant'é ku nos. No bolbe bèk. Zwai bo man na kas, bis'é. Bis'é un bia mas. M'a disidí. Mundu patras. Ban bis'é, mundu patras. Ayó piká. Ayó doló kabes. Mundu patras. No bolbe bèk. Bis'é un bia mas, mundu patras. Ayó, ayó. Hesus ta mi dilanti. I mi bista ta fihá riba dje. Patras. Tremendo. Fantastisch. I si awe, bo a disidí ku bo ke duna bo bida pa Hesus. En als je vandaag besloten hebt dat Oh. je je leven voor Christus wil geven. Awe, si bo ke dera bo bida bieu i lanta den un bida nobo. Als je vandaag je leven wil begraven en opstaan in een nieuw leven. Awe mes nos ta batisá bo. Dan dopen je vandaag zelf. E awa ta kla. Het water staat al Bo klaar. kurason so mester ta kla. Alleen je hart moet klaarstaan. Si bo ke batisá awe. Als je vandaag wilt Djis bin dopen. serka mi òf bai serka Jermel. Kom bij mij of bij Jermel. Òf bai serka Chesron. Of bij Chesron. Chesron Justin, mi ke men, no Chesron ami. Of Chesron Justin bedoel ik, Bai niet serka bij mij. un di nos tres of Eén van Wilmar onze no t'ei drie. awe ta ku vakansi, pero nos Wilmar is er niet, hij is met vakantie. Aserká nos. Benader ons. Anto nos ta kla pa dera bida bieu ei tur ora. En we zijn ten alle tijden staan we klaar om het Si oude bo ke leven bin te mañan begraven. tambe, Als je morgen ook wil komen, dal mi un call. bel mij. Nos ta dera bo bida bieu paso. Begraven je oud Bida leven. bieu no ta koi hunga kuné, ta koi dera. Het oude leven is niet iets om mee te spelen, maar om te begraven. Alsa bo mannan. Verhef je handen. Tata mi ta bendishoná bo pueblo. Vader, ik zegen uw volk. Señor ku bo Spiritu Santu. Here, dat uw Heilige Geest Keda riba nan bida. op hun leven blijft. Ku bo Spiritu Santu guia nan. Dat uw Heilige Geest ze leidt. Empoderá nan. En ze bekrachtigt. Kambia nan. Ze verandert. Ku nan lo kana bou di bo unshon. En dat ze onder uw zalving zullen wandelen. Señor, mi ke keda ora. Ik wil blijven bidden. P'e don ku Bo a duna nan kada un. Dat de gave die u een ieder gegeven E lo heeft, manifestá den dat nan het zich bida. zal manifesteren in hun leven. Ku nan lo usa e don ku Bo a duna nan. Dat ze de gave zullen gebruiken die u ze Pa gegeven otro hebben. su benefisio. Ten na, ten voordeel van een andere. De Heere zegene u en behoede u. De Heere verheffe zijn aangezicht over u en zij u genadig. De Heere laat zijn licht over u schijnen en dat zijn shalom over u krachtig mag rusten. In Jezus' naam bid ik. Amen en amen. Amen. Zo, broeders en zusters, zo zijn we gekomen aan het einde van onze eredienst van vandaag. Ik hoop dat u bemoedigd bent en dat u vol kracht deze week tegemoet gaat. En ik wil u vragen om een, ook de link met een ander te delen. Laat het ook tot een zegen zijn voor een ander. Bent u misschien bij machten om volgende week fysiek hier aanwezig te zijn? Dan bent u hartelijk welkom hier bij Petrolstraat 56 ter Ridderkerk. U krijgt namens onze pastors, Pastor Chester en Juraima Richardson, krijgt u een, een zegeningen toegewenst. House of Worship is een toegewijd huis van aanbidding waar Jezus, onze redder en verlosser, centraal staat. Het is een plek waar wij als christenen dagelijks de aanwezigheid en liefde van God opnieuw mogen ervaren. Jij bent van harte welkom om samen met onze broeders en zusters God te loven en te prijzen met heel ons hart. In House of Worship vormen wij een gemeenschap waarin we voor elkaar bidden, voor elkaar zorgen en waar Gods woord met liefde en waarheid wordt verkondigd. Hier zul je de vrede, vreugde en liefde van God ervaren. En vinden mensen genezing en bevrijding door hun geloof. House of Worship is gevestigd op de Pretoriusstraat 56, 2987 AK in Ridderkerk. Onze eredienst vindt plaats op zondagen van 2 tot 4 uur 's middags. Je kunt deze diensten ook online volgen via onze YouTube-kanaal House of Worship Hollanda. Bovendien is er iedere zondag een kinderdienst voor kinderen van 3 tot 12 jaar. Op de vrijdagen hebben we onze Bijbelstudie en een jeugddienst voor jongeren van 12 tot en met 16 jaar. Vanaf 8 uur tot en met half 10 's avonds. Voor verdere informatie kun je contact met ons opnemen via telefoonnummer 06 13 1954 98. Wil je meer over ons weten, dan kun je ons volgen op Instagram en Facebook onder de naam House of Worship Hollanda. Je bent van harte welkom. Er staat een stoel speciaal voor jou klaar. Door u ben ik nu anders, ben ik veranderd. Ik kreeg waarde bij u. Oh, ik wil u dienen, uw naam verhogen. Ik kan niet zonder u leven. Oh, ik was mijn hele leven op zoek naar liefde en blijdschap. De wereld gaf me niets meer dan leegte, totdat ik uw waarheid vond. Ik kreeg weer leven en hoop. Oh, ik werd een ander persoon. Door u ben ik nu anders, ben ik veranderd, kreeg ik waarde bij u. Oh, ik wil u dienen, uw naam verhogen. Ik kan niet zonder u leven. Ik heb u nodig, ik wil u voelen. Vul mijn hart. Ik heb u nodig, ik wil u voelen. Vul mijn hart, vul mijn hart. Oh, door u. Door u ben ik nu anders, ben ik veranderd. Ik kreeg waarde bij u. Ik wil u dienen, uw naam verhogen. Ik kan niet zonder u leven.